Halleluiah. Halleluiah. Kal khat sung tawntung Pasian hong cingkem in ah, nipi ni ama min phat hi ding hun pha hong pia i biak Pasian i zahtakna in i vekpi in dingto ni. Hun tuamtuamte ah i et ciangin mate nisim sihna manna ahi zongin damlohna tampi tawh kidiah ahi zongin ah Pasian in tuni ni thak khat lawh nuam khat lawh pha nong khanglosak in. Late nambat 3 tang 5na i sim zel, i muh zel ahi mah zongin ah Topa nong kem ahih manin ah kikhanglo. Amen. Topa nong khong ahih manin ah zingsang khuavak phate a kimu thei ahih manin tuni tua Topa bawl ni thak sungah Topa min phat khawm ziahziah ding hi hang. Amen. Khut beng kawm ni maw? Zingsang ka muh ngei nai loh niphate sungah Topa, nangmah phat thei dingin Topa na bawl thak ka muh ngei nai loh niphate, Topa tuni in nangmah nong muhsak man nangmah tung lungdam hong ko ngiat ung. Topa mite tampi takin Topa na biak huih dik nadingin, Pa Pasian oxygen te kham loin Topa, zatote om in Topa, zatote ah Topa nangmah huhna ngakin a om laitakin na tate Topa Pasian tuni nong piak hute tawh nangmah nong phatsak theih man nangmah tua lungdam ung. Nong piak ni thak hangin zong lungdam ung Topa. Tuni nangmah phatna biakpiakna sungah ka lutnate uh ah Pa Pasian na tate hong kithuahpih ngiat in Topa. Tuni na kammal hong kipulak dingte sungah ahi zongin, phatna tawh ahi zongin Topa, Lai Siangtho kam ngah simnate tawh ahi zongin Topa, a kipulakna khempeuh ah Pa Pasian aw na tate hong hopih ngiat in. Kha Siangtho Pasian kote sungah nang sem ngiat in. Na tate sungah Topa dam lo ka om uh leh zong Topa damna ni hong hisak in. A suakta lote zong Topa suahtakna ni hong hisak in. Pa Pasian Topa pawlpi sungah khualzin gamvak na tate zong Topa ka om omna uh ah hong cingkem ngiat ta in. Tuni hun khempeuh ah Topa Pasian kote deihna bang hi lo zaw in, Kha Siangtho Pasian nangmah deihna bangah hun nong zek a, aw Topa na tate mimal kim sungah Topa nangmah hopihna awte nong zaksak kim nading ut in ka hun ka vai khempeuh Jesu khat bek min suang kong ap hi Pa Pasian aw. Amen. I bek pin ta kik ni. July kha suakte maw, hehpihna tawh thu ngen khawm nuam ahih manin ah, na omna tek uh panin ah nang din nang uh Jesu min tawh kizawn nuam hang ei. Thungetna nei ni. Mong nei lo itna sang pen tawh ka nisim nuntakna hong cingkem a vanglian kong biak uh Topa Pasian, lungdamin na min siangtho kong phat uh hi. Tuni-in Topa Pasian na tate, nangmah in Topa Pasian ni khat khit ni khat thupha hong pia-in nong tonpih-in, Topa Pasian nong ompih a, tuni mah zong Topa na tate, Topa ka suakkhate uh a dawn thei dingin ka nuntakna uh thu hong kawmin Topa nangman nong ompih lai manin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Minthanna, vangliatna, uzona khempeuh nang a hi tawntung ta hen. Tu kha suak na tate mimal khat kim ciat tungah Topa Pasian nasem silbawl na tate a dingin sepzawh bawlzawhna cidam thahatna hong ngotsak inla, Topa Pasian pilna zong na tate a dingin zong Topa Pasian nangma kiang pan hong pai pilna, cimna le Topa Pasian mihingte in ka theih zawh loh uh, Topa ka ngah zawh loh uh, ko hanciamna tawh zong ka hih zawh loh uh, nangma kiang pan hong pai pilna, cimnate mah zong na tate tungah nong piaksak nang na hehpihna ka hong ngen uh hi. Topa Pasian bek tham loin Topa Pasian inn a om na tate mimal khat kim ciat a ding thu ka hong ngen uh hi. Ka sep ka bawlna uh ah, ka hanhuanna uh ah hi ta leh Topa, naucin naukepnate hi ta leh Topa Pasian aw, nangma deihna bang le Topa Pasian nangmah in koi bangin Topa mite hopih in, koi bangin tate kemin don ding cihte Topa nangma deihna bang lungngai kawm takin Topa a kem thei, a bawl thei, a pau thei le a cing thei dingin na tate mimal khat kim ciat thupha nong piak nang na hehpihna thu ka hong ngen uh hi. Topa Pasian bek tham loin Topa tuni tu kha mah zong Topa nong dawnsak zel mah bangin, aw Topa Pasian, kum sim kum simin ka suakkhate uh mah zong a dawn kim zo zel dingin Topa nangmah in thupha hong pia ta in. Topa Pasian bek tham loin Topa Pasian mite a dingin zong Topa Pasian thupha le limpha, etteh hoih etteh pha ahi zo tawntung dingin na tate nuntakna, ngaihsutna, ngelna, kampauna le Topa Pasian luheknate khempeuh ah Topa Pasian mite, Topa mite a dingin thupha limpha ahi dingin ka nuntaknate uh nong zat kim nang na hehpihna ka hong ngen uh hi. Lungdam ung ei Topa, tuni suakkhate ka dawn mah bang kum sim kum simin suakkhate dawn zo a, na tungah lungdam a ko zo tawntung le Topa nangma deihna bang ka nuntak zawh tawntung lai ding uh thupha nong piak ding utin lungdam thu ko in Jesu na min tawh tu teng kong ngen khawm uh sang Topa le ka Pasian aw. Kha le, neisate apna nei ni. A vanglian, kong biak uh vanglian Pa Pasian, nangma hehpihna le nangma itna kiciangtan loin Pa Pasian tuni tan ciang dong na tate cidamna le ludamna hong pia bek tham loin sepna bawlna khempeuh ah matut gualzawhnate nong pia a, ni khat khit ni khat nangman nong kalsuanpihnate tuni in Pa Pasian hih lai munah hong zuan, na biakbuk siangtho sungah hong zuan na tate a neu pen pan a lian pen dong nangma thupha tawh Topa nangmah in nong puak manin na tung lamah kong puak uh hi. Bek tham loin ka ci uh, ka pumpi uh hi bek loin Pa Pasian nangma nong piak sepsa sepna bawlna tungtawna nong piak thuphate tawh Topa nangma maipha, nangma sungah Topa hong tumpih thei ka hih man lungdam lua ung. Bek tham loin Pa Pasian hih hong piakhia sawma khat ahi zongin Topa an huan ciangin nangmah phawkin nangmah deihna tawh Topa hong pham khutphamte ahi zongin ah nangmah in Topa a siangtho namtui in sansak ngiat ta in. Mimal kim hong pia na tanu na tapate tungah Topa nangmah kamciam om mah bangin Topa a zah 30, a zah 60, a zah 100 dongin Topa nangmah in hong thukiksak ta in. hih sum le Topa kong keihnu na tuamtuamte tungtawn Topa nangman a siangtho a namtui in sak ci-in ka Gumpa Jesu min suangin kong ngap uh hi Pa Pasian. Hello, ZCC pawlpi mite, tuni ZCC Media pan hong mangmuh sa ung. Tuni ZCC Media pan thulaksak na diteng. Hello, ZCC pawlpi mite, tuni ZCC Media pan hong ung. Tuni ZCC Media pan thulaksak na diteng hong gen nung. Tuni Pa Do Mung i suak kha lungdam kohna in Pa Do Mung le Nu Mang nute innkuan in picture a lim mahmah ko hi. Ka lung uh dam mahmah hi. Suak ni suak kha innkuan kim in lungdam takin pi a dawn zo dingin Pasian in thupha hong piaksak ta hen ci-in Sunday School te in thu hong ngetsak uh hi. Happy birthday Pa Mung. Tuni lungdam kohna Sunday School min tawh pawlkhat hong gen nuam ing. Pawlpi in ah kha thum in ah Sunday School te zat theih ding ci-in ah 1000 upa meeting panin ah pawlpi panin ah hong piakna uh tawh kizui in a masa first quarter lai in ah puan cih bang ahi zongin Sunday School uniform te, limsuaihna laibu, crayon, laisim ding laibu neute hi zongin ah tuate kivaikhak in ah tua teng tawh quarter masa pen hong kicingsak ahih manin lungdam mahmah ung cih hong pulak nuam ing. A nihna ah, a nih veina quarter kik ah tua pen ah pre-K class sunga tutphah sabuaite le tu-in ah Sunday School pre-K ah senior dong class sungah Lai Siangtho kammalte ahi zongin naupangte lungsim ngaihsutna a khantoh nading ahi zongin sikan a neih theih nading uh khat le khat a ki-respect theih nading uh ahi zongin ah tuate laimal khan kim le hallway te a kisuang ahih manin ah tuate zong nong na etsak nading uh nu le pate in ah i tate school kahnate ahi zongin a kah hunte uh ahi zongin nong etsak nading un ah zong hih teng mun panin ah Sorry mahmah e. A mi mahmah dinding Pasian in deih zaw hi khan ci. A dena pulaksa te mah bangin ah pawlpi panin ah tukum hanciam takin ah Sunday School te panpihna ci ni maw, in ah vaihawmpihna tawh kizui in ah Sunday School puante zong hong kidong maw, hong kidong ngeingai in ah bangzah kipia ding hiam ci-in ah thutangkona lian la om lo, ken la mipi mai-ah hong pulak hi lo in ah tua dan mah kikoih in hong kidong zel in ah pawlpi in ah mate i Sunday School uniform te pawlpi in naupangte tungah hong piak hi cih zong hong pulak ing. Pawlpi makaite tungah lungdamna hih mun panin ah a gen hi ni. Tua khit ciangin ah dena gensa mah bangin ah Sunday School class te ah limte kibelh in tua ciang hallway i paitohna zong amau i motivate mate a lungsim uh a khantoh nading ahi zongin Lai Siangtho kammal hoih nonote ahi zongin tuate ei lai-ah om nai lo ahih manin Manglai mah in ah tua khit ciangin ah amau le amau sikan a neih theih nading uh mate tuate pawl khat le khat a ki thusim nading uh tuate zong laimal tampi tak na kibelh ding a, tua khit ciang a sawt lo in zong tuibuk khawng ah zong mate, naupangte hi zong, ei nu le pate hi zong, khutsil lo a phatmawhna khawng ahi zong in ah, a tuamtuam Sunday school lam pan in ah tua dan lai hoih nonote tawh bang a hanthotna ci ni maw, tua dante zong hong hanciam lai hi ung cih zong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah kha guk sung Pasian in ah hong zawhpih in ah kum lang a zo ta ahih manin ah kum lang zawhpih i biak Topa Pasian tungah lungdamna pulak hang. Bek tham lo in ah naupangte, Sunday school sia siamahte om hangin ah naupangte hong phal kei leu cin, Pasian thu sin dingin hong paisak kei leu cin om lo ding ahih manin kha guk sung in ah Pasian thu sin dinga hong paisak nu le pate hong khaden nu le pate tungah zong sia siamahte buppi tangin lungdamna hong ko nuam ing. Tua khit ciangin ah nek le dawn, February kha panin ah a kihanciam hi in ah i Sunday school hun i khek tak ciangin ah tua sungah buhcim ahi zongin, pizza ahi zongin, sushi ahi zongin, mohinga to ahi zongin, mohinga tui ahi zongin, tua bangin ah hanciam takin ah nong piakkhiatnate uh nu le pate hong piakhiate le sum le pai tawh ahi zongin, sepna tawh ahi zongin hong piakhia nu le pate tungah Sunday school buppi tangin ah hih sung mun panin ah kum lang ai ci ni in ah mate lungdamna hong ko ung. Hong piakhia innkuan mimal kim khat ciat le a sem a bawl mimal kim khat ciat tungah Topa Pasian in a zah 100, 1000 in thupha hong piak kiksak ta hen. Tua khit ciangin ah Sunday school hun sung ahih manin ah nai lang bek om ahih manin tua sungah kicing zo lo, ci mai ni maw, kicing zo lo ka hih manun ah huhna hong kingen in ah tua sungah Pa Kap Sang le Nu Lunpite nupa, Pa Kam Kokte nupa le Nu Lam Dim, Nu Nem Kok le Nu Zen Lunte nuta haupi tawh hi in ah tuate khempeuh in zong a thatang uh sit het lo in ah man kei ung ci lo in ah pawlpi a ding, i tate a dingin ah nong vaihawm vua, sepna bawlnate nong sepsak manun ah zong hih sung mun panin ah sia siamahte buppi tang le Sunday school buppi tangin ah lungdamna hong ko nuam ing. Tua khit ciangin ah Nu Lunpi in ah ama kipiakkhiatna ngiat tawh ko sia siamahte in zong ngaihsun kha het lo in ah mohneng khukki khawng, tui khawng bek piak dinga kivaihawm hi napi in ah ama hong hanciampihna le naute, naupangte, Sunday school naupangte hong veina tawh in ah hong kipiakhia ngiat in ah nu le pate hong hopihna, tuate zong ama hong kipiakkhiatna ahih manin Nu Lunpi tungah telsiamna hong neihsak le hong piakhia nu le pate ahi zongin Nu Lunpi mahmah in ah itna tak tawh, Pasian upna tawh in ah i bangin ah veina tak tawh hong sepkhiatsakna hangin ah zong tuni amah hong kikhop theih loh hangin ah hih sung mun mah panin ah Nu Lunpi tungah lungdamna a pulak hi ung ci-in ah hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah tua a quarter thumna a suak ve maw, in ah July kha panin ah tua a dingin tu in ah zong Sunday school te a dingin ah tampi tak ci ni in ah khantoh nading ci ni maw, i Pasian thu bek hi lo in ah leitung thu ahi zongin, khuak lampang ahi zongin, mate kitelsiamna tuamtuam ahi zongin, lungduai nading cih khawng ahi zongin ah ngaihsutna tampi om ahih manin ah sikan neih nading ahi zongin tuate khempeuh ah zong nu le pate in ah i vekpi a i dinkhop tak ciang bek in ah kalsuan thei ding ahih manin Pasian thu bek tawh kikalsuan hi lo zaw in ah a vekpi in ah mate a huam kim dingin ah hanciam nuam ahih manin ah nu le pate in zong Sunday school nong khak uh tak ciang, ahih kei leh nong dawn uh tak ciangin ah class sungah koici bangin lai sin uh a mate, i tate in sikan nei maw nei lo, i tate in an a nek uh ciang koici nek, a sia siamahte zakta maw zakta lo, a laisin dan uh koici dan ci-in ah zong nu le pate in ah Sunday school class te ah hong pai in ah nong etsak nading uh, i tate thu a man kei leh ei nu le pate mahmah in thu i hilh ding, thu a man uh leh zong i pahtakna hong pakta mahmah ing ci-in ah nu le pate in i pulak ding hih sung mun panin ah Sunday school buppi tangin ah lungdamna ko le tua teng hong gen hi ning, ka mangngilh khak a om khak zenzen leh hong maisak un ci-in ah Jesu min tawh hong thum ing, lungdam. Morning, morning. Nuam ziazia. Tuni na lungdam a ngei Topa na ei teng bang maw, khualzin kitawm het lo, khua khal in ah u le nau Yangon vai ei zongin ah, gospel pai ei zongin, a diakdiak in ah tu kal le mai kal pen khualzin tam mahmah ding ahih manin ah, a hi thei bangbang thasan in ah Sani ni nitak khangno hun ahi zongin ah Nipi ni inn ngak khempeuh kikhop tangtang nadingin ah tua a thakin ah kihanthawn lai hi ni. Tutung eite kiangah hong zin ahi Bowling Green pana hong zin Pa Cin Puite innkuan maitang pulakna nei nuam hang ei. Pa Puite, nong ding zo diam, na omna pan nong ding zo pak uh diam? Lungdam hang ei leh. Amau ei pawlpi ah upa sep laitakin ah amau Bowling Green ah hong taisan hi-in ah, tu-in ah zong a sawt lo-in ah an sai khat hong ding dan uh hi. Tua sai kipat ma-in ah hong zin to pak uh hi-in ah maw. Lungdam mahmah ing ei, hih bangin ah tuni-in ah eite tawh hong kihel-khawm in ah Topa maipha hong zong khawm Pa Puite innkuan Topa'n a thakin thupha hong pia hen. Pa Pui hong pai phot limlim dih o. Khutbetna tawh muak limlim dih ni. Lungdam hang ei. Sawt lo ah boss ding hi mawk nai ciang maw. I boss khit khawng ciang muhak pian pah mawk in a maw. Pa Pui, interview na ci diam? Aman teci panna khawng nei nop leh amah hun tomno khat pia ni maw. Lungdam ei. Vekpi in ah Shalom ci ni ei. Lungdam ei. Siapa in ah den kong lut teh, Pa Pui, tuni teci panna khat nong nei diam cih ahih manin ah tomno ci lo le laih teh hong ngen toto thei ding dan hi veng aw mate. Nidang khawng hi leh tom kim cing ci zel e maw siapa'n. Tuni pen teci panna khat nong nei dia ci ziau le laih ciangah na ut tantan zang le lo cih tawh kibang sa ing. Ahih manin ah a sau le zong aman bang dinpih pah liklek mawk ahih ciangah sau bel sau khol kei le kilawm maw. Ahi na, bangbang ahi zongin ah lungdam mahmah hi ci ding lo buang a dang om lo hi. Hi na, hih teng panin ah Bowling Green ah ka piang khit uh ciang Topa in ah hih teng i om lai i nem teng tawh thu ngen, thu ngen, i thunget pen ken teci panna khat hong nei sawk ning maw. Mate. Hi na, thu ngen ngen in ah kei pen Mali pan ka tun a kipan pen hih teng ka tun a kipan tapa khat deih a thu a ngen ngen e. Innkuanpih hun pan ka sih dong nei nawn lo ding a ci lian e. Tangte lo sih tang ban vel lai ve mah maw. Ama i et et a a ki-en zo nawn lo hi phial e maw. Ai ciang a ama mai et sang, nu nem nu mah a mai khong et et sang, Pasian mai en zaw leng baih zaw in teh ci-in ah ama theih le theih lo kisai lo thu ngen ngen le le. Thu ka nget nget leh ni khat, hiah Pasian zi Nu Niang in zingsang tungah hong pai in ah, bang vai hia ka cih leh, ai ya, Pa Cin Pui aw, tuzan thu ka nget nget le maw ci kei. Ko innkuan a ding mahmah suak lo, no innkuan a ding bekbek suak ci. Aw, bang teng suak a hia ka cih leh, a sawt loin maw Topa'n tapa khat hong pia ding ci ei ci. Ka laisai. Tua sanga lungdam zaw om nawn lo takpi maw Nu Niang ci. Kei zong bangbang ahi zong ci, sumbawm sungah 20 lai khat ka piak leh, sum zong la lo ding, tui zong dawn lo ding, an zong ne lo ding, tua teng ne ngen khit teh ciah pah in hong ci ci lailai ahi ciangah, tua dan ahi leh hong suaksak zel lo ka ci ven. Bangmah piak kul lo a thusuak khong gen phei zel ding na le, hong pai zel in hong suaksak zel lo ci e. Tutung zong a suak lai hiam ci a khat hong pai leuleu e maw. Tutung zong Pa Pui aw, tanu khat khong ci leuleu ta maw ci e maw. Suak kik lian le bel lungdam tak a kileh leh e maw. Tu dong ciang bel bangmah hong ngen nai kei na, zan khong te deihtak thu na ngen lai le hoih lo dia mah zong. Ahi ciangin ah ka cihnopna in ah tua hong ci in ah, tua khit teh, ahi hang Topa in ah na khua pen siate khat tawh, sia bang kua kua sia ahi zong phamawh lo, Pasian thu minthan nading a na khua uh ah cialpi khat na bawl uh kul ding ci in ah, a tom in ah ngen ni in ah, tua i na bawl lo a bel tapa hong pia lo ding ci in ah, ka cihnopna in ah, a tua pen a zilong puai khong tawh kituak ahih ciangin i bawl ding lah lem pak lo ve maw, hun pen thakhat thanih bang kai to ve. Ei hang Pasian in i lungsim ngaihsutna a et dan pen ken khensat ta ka hih cianga bangbang ahi zonginah i neih le i neih lo kisai lo. Pasian in tua cih ahih leh ka khua bangzah bangzah a bei zonginah sial khat ngo ding, mi bangzah bangzah om inah Pasian thugenna neih takinah ni thum sung bawl ding cih khensat e. Khensat ta ka hih ciang ka khua zong bawl nai lo naungil om khin hi vio. Amen. Halleluiah. Pasian in a puatham en lo i lungsim en ahih cianga, aw, papui pen ka piak hang bawl veve ding, khem lo ding, bawl teitei ding ahih cianga ci ka bawl mah hong pia hi ta zen ahi. Amen. Halleluiah. Tua Topa khut bekna pia ziahziah ding hi a. Aman ah tua khit teh aman hong ci inah Nun Iang inah a Zo min ding bel thei lo. Pasian in Benjamin a mai-ah koih limlim ding, tua khit teh na ut ut phuak ding ci e. Tua ahih manin ah Topa inah tapa khat hong pia takpi hi. Tua khit a sawt lo a siapa mah tawh hi veu mate. Hi tengah ka nupa a pai inah a lamdang dan pen siapa tawh mah a naudalna a bawl ve ka zi. A hon hun lam siapan thei lo. A pai kik teh naungil om hi lian. Lamdang a suai ta e siapa zong. Khat vei a kei tawh thuah hi lo maw a ci vian a. Bang hun la la kik man na uh a ci ta. Lamdang sa lo ta a pai kik teh nau om hi ta ui hi lian e. Kha Siangtho nasepna pen tua dan kong hi leuleu hi. Amen. Halleluiah. Ahih ciangah tapa ci a ciang ken hih tengah bangmah bangmah zong om nai lo a, i nene mah hun khong ka zat ciangah thungente kiangah a sawt lo a tapa khat nei ding, a min Benjamin ci ding, ci ci ka hih ciangah lawmten hai hong sa pian khong om e. Tang kei a taktak a na hai lo. Amen. Halleluiah. Inah tua pen bang hiam cih leh khatvei boarding inn ka tun khit ciangah ultrasound a zaih ding ding, amau bel a si sung pan bel thei in a ngen nai lo dan ahi ve. Ultrasound zaih ding a nu le pa kitel ding ci-in a, heu numei hong hi lian le bel khualui a tengin bel lawmpa a cihcih man kei hong ci vial in te maw. Columbus bel kipai ngam khol nawn kei te maw ci e maw, numei hong ci lian le bel ci-in a. Tua le dah ultrasound a zaih khit teh is a boy ci. Halleluiah ka ci le. Bangtan na so happy ci. Nurse mah nu bang tha gai. Ha, I'm so happy ka ci le. Wah ci kei maw. Lungkim luai. Ka cih nopna in ah Pasian pen a cih pen ci hi mawk hi. Damte hong cih le dam ding hi pah. Haute hong cih le hau ding hi pah. Nei ding hong cih le nei ding ci pah hi lel hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua le ci-in ah tua khit teh nau hong suak in ah, a suak khit teh a sawt lo in ah, Benjamin pen a taktak pen make in Columbus hi mawk ahi ve maw amah. Make in Columbus in born in Bowling Green. A kibawlna bulpi pen hi teng hi zaw ahi ve maw. Lawmte pau le a pianna hong pai kik ahi ve. A kibawlna mun hong en a hong pai kik zaw ahi ve maw amah. Amen. Hanciamte ta mah kul e. Pasian in hong pia ziauziau lo, vantung pan hong khiat ziau hi lo maw. Hanciamte ta mah kul e maw, ei lam pan ziau. Hi na. Tua khit teh khatvei Nu Ciang in phung ka ho leh, Pa Cin Pui, nang tapa nei na cin na cin ci lai kei a nguai kong sak ve, na cin man nawn ngaw hi lel vah, tapa nei lei a tawmpa, lawmpa cin man nawn ngaw hi lel vah, ci lian e phung sung a ven. Oi, Nu Ciang nang a laisai hanah te khong na hei ngawl ni hiam, Lai Siangtho sim ngei ngawl ni ci bai he kiang. Hanah Joseph mual a pian tu lai ol ngawl ve, thu ngengen, thu ngengen, siampipa ngawn na nguai a sa ve na hei ngawl ni ci. Hi ciangah Nu Ciang in bel tua lai bel siampi Eli muh dan ang mu pian ahi ve maw kei. Ahi hang tun aman Benjamin zong tun mu taktak ta ahi ciangah nguai ngawl taktak ngi nge ni ci la. Nu Ciang zong mi a nguai a sa nawn lo dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. Inah ka cihnopna inah kei thungetna bek hi lo inah hih tengah i om lai inah mate i em teng inah Pasian min phat a lama diangah i thungetnget pen tun a mit a hong musakin khut a lawn thei in thupha hong pia hi. Amen. Halleluiah. Tua inah Benjamin thu tawm cilik ngen lai ning mate siapa. Manet nih khong, manet nih khong hi te ta lai lo dia. Hi na, Piancil a lian 43 sung en leng bel a vek a kitel pen te maw. Hi na, Lai Siangtho pen en nawn kei ni na, a tom in a ken a lot ngai. Bang hiam cih leh ka tapa min Benjamin phuak ding ka hih ciangin ka tapa a suak ma pen a sagih ve bang ka sim hi. Amen. Ahih manin ah Benjamin i cih pen Jacob in Rachel tawh ta nih a neih sung pan a neu zaw pen hi. Joseph tawh unau lian hi amau gel pen. Ahih manin ah Benjamin a suah khit lian khit ciangin a nu pen si lian hi. A sihna thu gen nawn kei ni, tua ciang gen ning in ah, hong sih tak ciangin ah, Jacob in ah Benjamin pen it pen, a it penpen hi. Hi mah se leh tuni-in Joseph a ute in hong zuak khit ciang, a ute in ah tua dan in hong hih khit ciang, Joseph tawh hong omkhawm nawn loin, hi mah ta se leh ni khat ni tak ciangin ah Pasian in Joseph a mang pen kum 13 le kum 13 hong ngah khit ciang tangtungsak hi. Kum 17 a a mang pen kum 30 ciangah a ngah mu pan mawk hi. Kum 13 na ngak mawk hi. En tuni ngenin zing ciang ngah kei leng phun nuam pah hi hang. Hi mah leh tuni-in Joseph nuntakna i et tak ciang haksatna tampi kum 13 a thuak khit ciang tuni-in amah a vision a mang pen ngah pan hi. Amen. Ahih manin ah ei lam pan zong i ngah zok ding pen thupi mahmah hi ci-in ah gen nuam ing. Hi in ah Benjamin i cih pen Joseph tawh hong kimuh tak ciang maw, en le cin, Lai Siangtho en le cin, amau pen hih dan in ah a unau teng a kimuh tak ciang, an ne ding a tut tak ciang a, ei dan a utna, i utna tektek a tu ziauziau lo e. Amau ngeina pen hih Benjamin, Joseph cih a min omna tektek a tu ei ve. Ei pen lungdam bawl khawngte, siate upate hong ne man nai lo a khangno teng bang in a vik nuam masa pah e maw. Tua dan hi lo. Tuate ei, a lailak pawl ci ni ei. Khangno la hi lo, upa la hi lo, sia la hi lo te pawl pen vakvak in a, sa khawng pen a taktamna khawng a tusuk ziau e maw ei a pen. A limci i sak pen na khawng a tusuk ziauziau te pawl e maw ei. Amau pen tua dan hi lo in a, amau min omna ciat bek a a tu minamte hi. Ahi hang lamdang ka sak pen a vek a a tut khit teh, hih a ute i sabuai tungah KFC bak khat a om leh Benjamin a bak sagih om se hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. A ute a sang a zah sagih tam zaw den e. A Lai Siangtho na en le cin, aktui a ute a tang khat ei leh ama kuang sungah tang sagih i se ve. Halleluiah. Ahih manin ah tuni-in, nunziang in Benjamin ci ding a cih tak ciang, Benjamin pen bang hiam a cih tak ciangin ah, kei zong deihtakin na kan in ah, Benjamin a suak khit tak ciangin ka ziat lam khut a cihna hi, ka hatna a cihna hi. Amen. Jacob in Benjamin pen ka ziat lam khut cihna, ka hatna hi a cihna bangmah in ah, tuni kei a ding zong ka hatna taktak khat Topa'n hong pia hi. A beisa hun nem in ah, thanemin, thu ngenin, khupdinin, khitui luangah ka khut, ka thunget pen kum 5 bang ahi taksa bang hong piak tak ciang tua i khitui pen lungdamna khitui dong laihsak hi. Halleluiah. Tunin thanem lo ding hi hang ute naute. Pasian sungah khitui luanga na thunget zahzah, na khitui luan zahzah pen lungdamna khitui tawh laihsak Pasian. Halleluiah. Hi in ah, siapa in ah gen lo ding ka ci hi in ah, siapa in hong gen khin mawk ahih ciangah a sawt lo in ah Topa in ah sensai khat hon theih nading lampi hong honsak hi. Amen. Hi in ah nong pai uh ciangin ah, boarding inn nong pai uh ciangin ah Ebenezer na ci in ah, hih Ebenezer ka cih theihna zong pen Topa in ah inn hong pia in ah ka nupa thu ngenngen in ah i inn mai-ah min zong hum suih hum a cih tawh bang tawh ci in ah, en zong bang ci ding hiam cih thu ka ngenngen uh leh Samuel masa sung in ah Ebenezer a cih pen ngah in ah ka inn min pen Ebenezer Hum ci e. Tua khit teh Topa in tun sai khat hong pia leuleu ahih ciangah ci in ah bang ci ding hiam ci in ah thu ka ngenngen uh leh Ebenezer Restaurant ci ding ci ahih ciangin ah a signboard bang na suang pen tai mah Ebenezer Restaurant, Asian Chinese food na ci. Hi in ah, siapa in ah den a sawt lo a Big Boss ci ding ahih ciang kei bang, a la ziahziah tai maw. Sifu hi nawn lo in ah Big Boss ding hi tai. Ka cihnopna, Topa lampi hong honsak ding a thupi hi ei. Hih teng pan a ka kipiang ciang a Sia Kap i tapate sepna company pen hoih citak a hoih, kum khat a nai khat khang hi zen. Ahih ciang tua seu e, ka seu leng sam pah in ah interview in kia. Tua zong nuam kei ei. Kia. Ahih hang Pasian in bang deihna om hi ding hiam? Thu la ngen, Upna tawh pai in ah kia ka cih leh, a sawt lo in ah Topa in ah sen an sai khat, an kang ding ka view leh ngah lian in ah kum li na sem ing. Ka pi bel kamtam cih taka kamtam khat hi ei. Baih kei ei. Lawmte pau le hih pan lut ding in ah, hih pan pusuaksak ding ka cih leh a baih lo hi mawk. A pusuaksak a lut tam zaw ci a baih lo e maw. Ahi hang kum li tua ka thuakte ta ciangah Topa hong koihna hi ding hi ka cih pen ngen mai leng. Ka pu pen thadah citak thadah ahi cia a sawt khempeuh kei hong bawlsak ahi cia thei e. A sawt khempeuh thei ka cia tun an hua an sai hong thei ding dinmun a hong koih nuam na hi zaw e Pasian in. Amen. Halleluiah. Kum li bang sente cih khong bang pe nuam vet lo, 10,000 te lei hong piak lo ding pen kum li bang ka pu thadah sak in ah tua teng kei hong pe ziau e Pasian in. Amen. Halleluiah. Ai ma tua teng ka theih hang bek a zong sai a hong ngam hing. Hi in ah, a baih lo hi. Pa Kap Tawng bang tu in sang tawm ka dot leh ka puten ko pe vet lo ci lian mawk ahi ciangah kum 10 a sem zong ngah lo ding dan ahi ve maw ama. Hi in ah a baih lo ahi ve. Amau a lo uat siat pen pe nuam vet lo maw. Himah leh Topa in ah hong koihkoihna thuak zo lo i kisak hang thuakte ta leng ei a ding a siang ngelsak lo hi ci-in ah gen nuam hing. Koikoi om zongin ah eima na sem dan a kituat in Pasian a ding hi ci-in ah kituat peuh leng Topa hong nusia ngei lo hi. Halleluiah. A tawpna in ah khat ngen cak lai ning in ah. A tawpna thum vei khong ci leng man maw sia. Ei hong din din ding baih nawn lo ei ciang i gen ding i gen nop tam lo ei. Amen. Halleluiah. Ai mai na Luka lian 19na tu sung teng ka Lai Siangtho simsim in na maw. I simsim ngei ahi hang. Nitakte na sim lo cin. Luka lian 19na sungah Zekhe tangthu kimu in ah. Zekhe pen Jesu, Jerikho khua Jesu tam ding ci lo e, paisuak dingin a pai laitak ci se hi a Lai Siangtho in. Ai ma tam sawm lo cihna hi pah lel hi a khatna. Ai ma na Jesu mu nuam e. Jesu mu nuam ahi hang a muh zawh lohna pen a tumtom zong thu khat hi sa na. Jesu kiang a om teng mah in liah hi ei. Jesu kiang mah a nungzui teng, a lamlam a diangdiang teng mah in Zekhe Jesu a muh theih loh nading a diah ahi ve. Ai mana kong ngen nop nambat khatna bang hiam cih leh, i pawlpi sungah i zong, i nuntakna sungah i zong, Pasian, mi khat in Pasian a muh theih loh nadingah a liahliah mi i hih lo ding pen thupi sa hi. Ei hanga mi khat a tuk ding cih dah, a tuk mite a dingtosak kik dingte kihi zaw hi. Halleluiah. Jesu mi khat in a muh nading a liah dingte hi lo in ah, bangci muh theih ding hiam ci-in ah ei mahmah Jesu kiang a paipih dingte kihi zaw hi. Amen. Halleluiah. Tua khit ciang i et tak ciang a muh loh ciangah matai ci e maw, a Lai Siangtho sungah. Matai hi ci e. Jesu paina thei lo, theihna matai na ngak khol hi ci. Tunin ute naute i matai hun ta hi. Leitung en leng siat citakah a sia lam, a hoih lam ma nawn lo hi. Facebook bang ki-en ngam lo e, bang hang RIP vive hi ta hi ve. Mare, ki-en ngam nawn lo hi. Ai mana ei zong Jesu tawh kimu dingin ah matai sawm ding hi ta. Ni khat in ah thu khat vei na ngen le thum vei ngen ding hi ta hi. Ni khat in ah Lai Siangtho tang khat i sim le tang nga sim sawm ding hi ta hi. Amen. Topan i telsiamsak ta hen. Amen. Tua bangin ah matai sawm ding hi. Tua khit teh Jesu in amah a zongte nusia lo hi ei. Zekhe kiang a tun khit teh khawl ahi ve Jesu. Khawl in ah Zekhe hong kumsuk in ci. Amen. Halleluiah. Lungsim takpi tawh amah i zon nak leh hong nusia ngei lo Jesu ei lamah om den hi. Halleluiah. Ai mana amah zong peuh leng hong nusia ngei lo, hong taisan ngei lo in na kisap bang hiam ci-in ah hong gen hi zaw hi. Halleluiah. Tua khit teh lamdang ka sak pen tu zan na in ah kong tam ding ci leuleu. Tam cih leh giak kibang lo e. Giak cih pen, oi, Sia Cincin, tu zan hong giak pak ning maw cih pen zan khat tawh kibang pak e. Tam cih pen bangtan tam ding kithei lo hi. Amen. Halleluiah. Ai man tam ding cih a ciang Jesu ei kiang tam ding thupi ta hi. Hong tam nak le bang kikum ding hi ta hi, i thu kikum ding. Ei thu zong amah kiang gen ding, ama thu en kiang gen ding, thu hoih kikum ding hi ta cihna hi. Halleluiah. Ai mana Jesu hong tam ding thupi hi. Tua khit teh a tawpna ci leuleu ni na. A tawpna. Zekhe Jesu a inn hong tun tak teh bang hiam cih leh, Zekhe aw, nang siahdong hi teh, mimawh hi teh, ngupkhiatna thu genpih lo hi e Lai Siangtho sungah. Zekhe amah le amah kipulak hi e. Amen. Tua Topa khut pehna pia ziahziah ding hi hang. Ei pawl bel Jesu nei cin a kipulak nuam lo honpi khat kiom e. Jesu nei cin a mi mawhna bekbek mu in a ei mawhna mu lo e. Zekhe Jesu a inn a hong tun tak ciang amah le amah kitelin kipulak hi. Amen. Kei mimawh hing. Mi neihsa a hoih loh ka laksak, a man lo ka laksak om le a zah li lo kik ding hing. Mizawngte huh ding hing. A cih tak ciang hih innkuan tuni a kipan ngupkhiatna ngah hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Ahih manin ah tunin ute naute a tomtakin ah ei hangin, ei papite hangin i innkuan ngupkhiatna ngah ding thupi hi. Ei upate siate hangin i pawlpi bup in ngupkhiatna i ngah ding thupi hi ta hi. Amen. Jesu hong tam ding thupi hi ci-in a gen nuam ing ei. Lungdam, citak in lungdam ing ei. Mahmah. Hello, hello. Pa Khual Ta, Pa Khual Ta te innkuan maitang pulakna nei nuam hang ei. Nong ding zo pak aw diam, na omna uh pan ah. Nu Cing Cing te nu ta koi a tu hi pak a. Pa Khual Ta zong hehpihna tawh a mai nong pai pak ding hong mu nuam mahmah ung ei. Lungdam mahmah ung ei, i set bante. Aman hong vei mahmah in ah, i kitangsap hunhun in ah, hanciam in ah hong zin thei ahih manin ah lungdam mahmah hang. Khutbetna tawh muak zia dih ni. Lungdam mahmah hang ei. La bel sasak sam kei nung e. Lungdam mahmah hang ei. Tutung nang bek na hia le, Pa Khual Ta. Phot zezen. Tutung hia innkuanpih zi le ta tawh hi. Hi lian cia nuam, phamel kei. Tua a gingte koi dan ah bang hang hi dia le. A gingte, tua hong ging vat hi ven maw. Tuante pawl tamzaw mic battery le maw, receiver tawh kisai tua ah petana om den zaw maw. Oh, tua dan om thei maw. He, tua. Mic khuat tawi dan lak hong hilh pat mahmah sin aw, kei a kipan maw, mic khuat tawi dan. Mic khuat i tawi ciang. Kisiam thei mahmah ei. Ina, a hiang a pawlkhat maw, ei khat le khat i idea kibang kei na, a tamzaw sudaw ten pen hong pau ciang a mic nen le ciang hih pen laih laih e. A koi teng lian ah hih mic hoih hiam ci hong zong phot ding e ve. Ena thugen uh ciang a pau tangtang i cih pen amau lawmte mic check lah, hello, hello cih lah nopsa lo ei ciang maw. Hong check kawikawi ding a, hoih na sak pen pen na mun ah, a mu ciang te nang san ah mic hong koih ciang maw. Hong punkhia tua ciang a sudawte zong a live ah hoih tak a, a wire in a sudawte le a sudaw lote maw kibat lohna. A pualam ah a awgin kibang lian. A hiang mic hong tun uh ciang a pen a hoih dan kibang lo e. Ai ciang a tua pen mic i tawi ciang zong en zong mate, khat le khat khat vei kibang lo. Mic ci tawi leng zong a hoih hun om. Hih ci tawi leng a mun le mun, mun le mual kibang lo i ciang maw. Zong thei in hi thei leng pen tua good idea maw. A hiang tamzaw mic pen thu gengen ding khat vei ciang tha ngah lo leng khengto thei e. Khengto thei khat vei ciang a tha ngah lo leng zong kituaksak lo thei ciang a i mic pen tua khat i theih ding maw. Tua khit ciang nihna mic limlim hum kei hamtang leng maw. Bang hang hiam cih leh hih a tunga om teng pen, a tunga om teng pen amau hum ding a hong bawlsak lo ei ciang maw. Hih lam pen tawi nading ei ciang a tua khat maw. Hih dan a hum lo ding ci maw. He. Tua leh aw kikhel lian tun. Hello, hello. Hih dan a kong pau leh, hih dan a kong pau pen aw kikhel lian e. Ai ciang a tua khat zong theih ding maw. Tua khit ciang a thumna mic tawh kisai a hong gen ve leng. Gen dan i lasak ciang a pen kei aw bang dan nam hiam maw, dena cin a, i telsiam ding. Nau sung a bel tua mah thupi penpen a ti ci bang thei kei. Mic khat le khat tung a maw. Lungdam ei sia. Lungdam ei. Tua leh hih i pau khit ciang hih pau a pen mek zel kul ahi a, ai kei le kul khol se lo. I mek thei a khaksak zel lang zong, tampi tak mixer lam ai zong a huh tawh kibang maw. Ei huh theihna. Tua ciang pawlkhat ten bel i hon suak ding a koih in a hiang a service khong bang sau le pen hihte pen battery ne mahmah e. Ai cianga tua mah, tua off den lang hoih pen. Tua khit ciang settheng lam pan ten hih mic pen bang tana kizang hiam cih tel leng maw, tua kei le pen laklawh a om kha zenzen le pen ei hun man nai lo, a hiang battery bei nuam kei ta cih khong maw. A pen mi lakah i zak dan a ham cacalh khong om cianga pen i lungnop nawn lo te, nidang lai inn lam hi nawn lo i cianga maw. Inn lamah dan hi nawn lo ci e le. Lungdam mahmah e le, Pa Khual ta. Hai le i vekpi in ah dingto in ah thu ngetkhopna khat nei nuam ing. Maikal ah ZCA khawmpi a pai ding pawlpi mi khempeuhte a ding ahi zongin ah Kawlgam ah i nusiat i u i nau pawlpi mite, khuapihte, i mipi sapihte, sihna manna tuakte i nusiat innkuanpihte ahi zongin ah, nat le sat a tuakte, an duh ngilkialte ahi zongin ah, gal le sa om a ling a lau, a bukawite a ding ahi zongin ah, i vekpi in ah lungsim kituak takin ah hih thu nih lian thu ngen khawm ni. I vekpi in ah Topa tungah kikona nei khawm ni. Halleluiah, kong biak Topa Pasian, Topa, nangmah in nong hehpihna tuni in ah a thakin ah kong ngen uh hi. Pa Pasian, ka pianna uh le ka khankhiatna uh Kawlgam ah a om ka u ka naute uh, ka pawlpi mite uh, ka khuapihte uh, ka lawm ka gualte uh, ka nu ka pa, meltheih u le nau tan, aw ka mipi ka sapihte uh, ka gam mipihte adingin thu kong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian aw, tu laitak gal lak sa lakah thau a gin tak ciangin ah lingin, lau-in, patau-in, cihna ding thei loin, nuamtakin zong ihmu thei loin, nuamtakin zong inn ah om thei lo, om ngam loin, aw nuamtakin zong tawldam takin om thei loin, aw nek ding dawn ding zongin ah pusuak ngam loin om in a om laitakin Topa aw, an duh ngilkialte in thu kong ngetsak uh hi. Topa nangmah nong vak ta in, Topa nangmah thakin hong cing hong kem in. Aw Topa Pasian, gal lak sa lakah nangmah ompihna kitangsam ngiat ung ei. Topa, Kawlgam ah daihna hong pia in Topa. Mawhna khelhna hang le Topa ka mawh ka khelhna hong maisak in ah, aw Topa Pasian, hong uk kumpite, ngalkapte ahi zongin ah, aw Pa Pasian, thunei tomtom, kipawlna tomtomte tawh kiho nei thei. Aw Pa Pasian, lamdang nangmah vangliatna nong ngahsak ngiat in thu kong ngen. Pa aw, nuam ung ei, tuni in ah hih bangin ah nong piak thuphate sangin gam thumna panin ah Topa, aw inn lamah om ka u ka naute uh Topa, ka mipi ka sapihte uh Topa aw, aw sum le pai tawh zong, thu le la tawh ahi zongin ah a panpih zo ngiat in Topa, mimal khat ciat thupha hong pia in, na hoihna tawh tuam hi. Lungdam ung ei Topa, COVID-19 natna le natna tuamtuam a tuak ahi Topa. Aw oxygen kisamte ahi zongin Topa aw, nat le sat tuakin gimin tau-in om mite khempeuh thu kong ngetsak uh hi Topa. Nangman amaute damna ngahsak ta in. Nangman liamma hangin damna ka ngahna uh Topa hong suakta ta in. Pa aw, nuam ngiat ung ei, nangma ompihna kitangsam ung ei. Nangma ompihna kitangsam ung ei Topa, damsiat. Aw sihna manna tuak mite, hih nusiat innkuanpihte, u le naute khempeuh in thu kong ngetsak uh hi Topa. Amaute Kha Siangtho hehnemna na ngah kimsak ciat ta in. Mihing lam panin ah Topa Pasian, kote kihehnem, nangma Kha Siangtho hehnemna bucing na ngah kimsak ciat. Pa Pasian, maikal sungin ah ZCA khawmpi Tulsa pai ding pawlpi mi khempeuh in thu kong ngetsak. Vanleng tawh paite ahi zongin ah, mawtaw tawh pai dingte khempeuh Topa nangman hong cing hong kem in. Aw cidam ludam in ah Topa vai ka kuan mah bangin, cidam ludam in inn mun tawh lo mun kong tun kik dong. Topa nangman vaitang khempeuh hong ompih in. Ka hihna khempeuh nangma minthan nang le Nangmah upna muna sungah kiphungvuh semsem nading hong hisak ta in. Ka nusiat ding uh pawlpi mi khempeuhte zong kote mah tawh kibangin Topa nangmah na ompih ta in. Pa nuam ung ei, tuni in ah, aw pawlpi sungah khualzin gamvakte khempeuh a ding thu kong ngetsak uh hi. Amau omna ciatciat ah Topa nangman bittakin nang na kem in. Topa Pasian, nangmah ompihnate hangin ah cidam ludamin tun kik dongin Topa nangman lamdung lamvai khempeuh mah nangman na ompih ta in. Tuteng khempeuh suan dang maw dang nei lo, Nazareth khuami Jesu min khat bek suan thu kong ngen Pa Pasian aw. Amen. Kik ni. Topa in kong umkhopna nei nuam ahih manin ah, Jesu Khazih Honpa le Gumpa sanga tuiphumna a nei khin thu um mite khempeuh i tutna pan dingin ah Topa ankuang zangkhawm ni. Hai a ngah nai lo na om uh leh a mai-ah kila thei lai hi. Tawm vei ngak ding hi. Thungen ni. A nungta kong biak Topa Pasian, Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah a vaikhak thu om mah bangin ZCC Columbus pawlpi in ah ka Topa uh ka phawkna uh in ah nekkhawmte zang dingin ka maingat laitakun lungsim pumpi kha cidamna ka ngah semsem nading uh hong hisak ta in ah, leitung ka nuntak sungun ah ka thuak gimnate uh hangin ah Topa Pasian, nangmah nong thuakna tawh etkak den in ah thuakzawhna le nangmah deihna bangin ah nangmah minthanna tawh a nang zote suakin lei thupha, van thupha nong khapsate ka sanna uh hong suaksak ta in. Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Te naute, Topa Jesu in ah hong gensa om mah bangin nisimin i tuahkhak thute hangin ah mangbangin thuak haksa in, nasa in i om laitakin ah ei bek a thuak kha kisa thei den hang a, ahi zongin ah i Topa in hong gen khin ahih manin ah ama i thuakna tawh ette in etkak in ah Topa, nang kei a ding nong zawhsaksa hi ci-in i Topa eite a ding hong thuaksakna a thuak kha ama pumpi i phawkna in khomunte a kibangin ah zangkhawm ni. Nisimin kihoih zo lo hi ta se mah leh, Topa mai-ah kisiang zo lo hi ta se mah leh, i Topa in nang le kei i hih zawh lohnate hong telin, vantung tokhom nopsakna nusia in ah leitungah hong paisukin Calvary singlamteh tunga nang le kei tang dingin ah sihna hong thuak banah i mawhnate mah in cinglo tak lopi mah mihoih i suah theih nading, mi siangtho i suah theih nading, Pa tawh i kizopna a kitatsa kizom kikin Eden huan nopsakna innkuan khat i suah theih nadingin ah Topa Jesu pang pana luangkhia ama sisan manpha phawkin tuni-in i gimna, i natna, i satna le tuni-in a diakdiakin inn lamah i nusiat, innkuanpihte, i unaute, i mipi sapite, i gam mipite thuaknate lungngai khawmin Topa nangma zawhsa hi ci-in ah upna tak tawh, thungetna tawh ahi zongin, thu le la tawh ahi zongin ah a panpih zo semsemte suakin ah Topa hang bekin ah eite damna kingah thei hi ci-in i upna i picinsak semsem theih nadingin Kha Siangtho thapiakna panpihna i ngah theih nadingin ah tua Jesu sisan phawkna in ah lenggah tuite dawnkhawm ni. Topa thungetna aw kigual lungsim kituak takin ah neikhawm ni. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen, vantungah na deihna a kicin mah bangin leitungah zong hong kicingsak ta in. Nisimin ka khamkhop ding uh an hong pia in. Kote tungah hong mawhte ka maisak uh mah bangin kote mawhna zong hong maisak ta in. Khemna hong thuaksak kei in. Gilopa kiang pan hong honkhia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nei tawntung ta in. Amen. Lungdam hi, tua kik ni. Mission Fund-te Topa tungah apna nei ni. It tawp lo in it cinah mong nei lo tawh hong it tawntung Topa, tuni na tate na mainuai-ah khatvei hong kun kik ung. Topa, ka ngam ka lei uh haksatna, beidonna le zawnna ngaunate nong tuamin, Topa, na mai hong mu zo lo, nang mang kin lo inah, Topa, nang mang don lo inah a mangthang khate tampi tak om. Topa, tuni na tate hong zang ngiatin phawk ung Topa, na sep theih lo om kei. A piang lonate sung pan Topa piangsak theihna mah hi teh. Tunin Laipiante i tuathui, ka sanggam ko ka naute uh, Siangsawnte i tuathui, ka sanggam ka laizomte uh, nang mang mu loin Topa bangmah phawk lo inah, aw, Kawlngamah Topa, Zangam Khamngamah milim bian Topa, nang mang thei lo ka mi ka sate uh, tunin Topa, na kammal om ban Topa, note paikhia unla, mi khempeuh ka nungzui suak sawn na cihna na kammal bangin, tunin Topa, ka khut ka khe ka banzang tawh ban zo lo ahih man Topa, na tungah kong piakkhiat uh sum le paite ka kuansak ding uh hi. Na tate piaknopna le veina hong neihsak ngiat inla, a piakhia na tate tungah Topa nangman thupha hong pia ngiat in. Hih sumte a paikhiat ciang Topa nangman hong zatsak ngiat inla, Topa na deihna bangin a mangthang kha khempeuh nong kaihkhopsak ding un ngiat in. Jesu min tawh na khuakuan muanhuai sungah a thakin hong ap ung Topa Pasian aw. Amen. Hello. Thuzaksakna hoih lo ahih ciangin ah kei zong hong ding pak suak ing. Ina zingteh khangnote picnic pai ding Metro Park, nungkum a i paina ah zingsang nai 8 maw, mawtaw a lem lote na hong zasak un. In, hi thei leh, zekai thei kha ding hi tak ciangin ah, ahi thei leh ei a tek tawh maw, biakinn ah hong pai zaw ding. Ciah lam bel nuam taka kikha kik thei maw. Zingsang kidawn lehang nai 8 ahih cianga pawlkhat an tho nai lo cih khawng na om, kinga ngeingai leng zekai kha ding hi teh. Ahi thei leh, ahi thei mahmah lote na hong zasak un cih maw. In a pai thei ding pen, nungak tangval kum 13 pan a tungsiah teng kipai ding hi cih. An puak kul lo maw, malai-ah sun an kivak ding hi cih tua hong zasak ing ei, lungdam hi. Sumdongten na dongdong henla, a mansal, a manlam teng ding toto ta leng hi lo dia. I dingto ngeingai diam, hehpihna tawh. Topa hoihna pulak phot ni maw. Bang hun bang hun a a kikhel ngei lo i Topa hi. Topa pen hoih tawntung hi mawk ei ve. Ei mihingte hi a hoih lo tawntung pen. I Topa pen kikhel ngei lo hi. Amen. I Topa kammal pen a tangtungsak den i Topa hi. Amen. Mihingte leh a tangtungsak zo lo kikha thei hi. Tua ahih manin a tunin Topa nang a kipahtawi hi lo, ahi thei pa, i phat pa pahtawi ding i hih manin a tunin ah Topa hoih hi. Topa hoih giat. Nang le kei adin hoih giat ciang Topa hoih hi, kei adin ci-in ah Topa hoihna pulak ziahziah ni maw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Upna. Halleluiah. Topa hoih hi kei innkuan sungah. Innkuan sungah damna i piak pia Pasian hi. I Topa i innkuan sung hoihsak i biak Pasian mah Topa hoih hi kei innkuan sungah. Upna tawh la kia ni, khat, nih, thum. Topa hoih hi kei innkuan sungah. Topa hoih hi kei innkuan sungah. Topa hoih hi kei innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi ZCC Kulambat pawlpi sungah, khat, nih, thum. Topa hoih hi ZCC Kulambat pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC Kulambat pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC Kulambat pawlpi sungah. Khut beng ciat. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah natna satna nei mite Jesu lian mah hang damna ngah kiat ta hen. Amen. Jesu lian mah hang damna pia kiat diang. Online kikhawmte a mawkmawk hi lo in ah suahtakna ngah kiat in, lungsim ngaihsutna thak nei kiat in ah damna ngah kiat in. Topa hoih hi online kikhawmte tungah thupha pia kiat in, khat, nih, thum. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Topa hoih hi nasemte nasepna, inn omte inn omna, sangkahte sangkahna, khat, nih, thum. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Amen. Khut beng siahsiah ni. Sanggam u le naute, tuni-in ah Kawlgam ah thu le late i zaksa i theihsa hi. I nu le pa zong a cina zong om kha inteh. I pi i pu zong a cina om kha inteh. Tuni biakinn na paina in ah lunggulhna khat tawh hong pai kha ding hi teh. Tuni-in ah i lunggulhna zahzah, Topa maipha i zonna zahzah nang le kei in ah tuni-in ama nasepna mu ding hi hang. Tuni-in ah i leitung mitte sik kawmin Topa, i dam lohna pan nang kong lunggulh hi. Ka innkuan sung kilem lohna pan nang kong lunggulh hi. Ka it theih lohna pan Topa nang kong lunggulh hi ci-in ah tuni-in Topa maipha zong kha. Kong lunggulh hi Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw in kong lunggulh hi. I natna sanna pan lunggulh hiam? I daupai lohna pan Topa i lunggulh hiam? I sep theih lohna pan Topa i lunggulh hiam? Tuni-in lunggulhna zahzah in ah, a khepukna zonna zahzah in tun Topa nang tung na hong sem ding hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntung in nong lawnna, nong hopihna kong lunggulh hi Topa. Kong lunggulh hi Topa, lian zaw, thuk zaw, a sang zaw hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntung in nong lawnna, nong hopihna. Ka kisam pen Topa nangmah hi ciang, ka lunggulh pen nisim nong makaihna. Ka muh nop pen na mel, na khut mate, ka zak nop pen nisim na awkhumte. Amen. Kong lunggulh, kong lunggulh hi Topa, lian zaw, thuk zaw, a sang zaw hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntung in nong lawnna, nong hopihna. Mutsak nuam pen ah ka om zong, nang kong kisam. Mun neu pen ah ka om zong, nang kong kisam. Mun sang pen ah ka tung zong, ka tung zong, nang kong kisam. Mun niam pen ah ka om zong, nang kong kisam. Amen. Kong lunggulh hi, gulh hi Topa, lian zaw, thuk zaw, sang zaw hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntung in nong lawnna, nong hopihna. Kong lunggulh hi, kong lunggulh hi Topa, lian zaw, thuk zaw, sang zaw hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntung in nong lawnna, nong hopihna. Mun nuam pen ah ka om zong, mun nuam pen ah ka om zong, nang kong kisam. Mun neu pen ah ka om zong, nang kong kisam. Mun sang pen ah ka tung zong, nang kong kisam. Mun neu pen ah ka tung zong, nang kong kisam. Hey, kong lunggulh hi Topa, lian zaw, thuk zaw, sang zaw hi. Hey, kong lunggulh hi Topa, a tawntung in nong lawnna, nong hopihna. Kong lunggulh hi, kong lunggulh hi Topa, lian zaw, thuk zaw, sang zaw hi. Hey, praise the Lord. Hey, a hopihna kong lunggulh hi. Amen. Hey. Topa tuk zaw, sang zaw in kong lunggulh hi. Topa a tawntungin nong lawnna, nong hopihna, tuni-in i lunggulhna zahzah Topa tungah kiko khawm dih ni. Oh, natna sanna nei mite na natna na lawng in, na natna mun na lawng in, Jesu lian mah hang damna ngah ding hi. Tuni-in Jesu in ah nangmah tungah, tuni-in kote i piak theih bangmah om kei, eite i kipiak theih bangmah om kei. A sem ding Jesu tuni-in a muak in. Jesu lian mah hang damna, tuni-in dam lonate damna na ngah ding, suahtak lonate suahtak. Tuni-in na lunggulhna zahzah in Topa nang tungah na sem ding. Na lunggulhna zahzah in amah nang tungah na sem ding. A kiciangtan lo Topa nasepna nang le na innkuan tungah hong kituk. Tuni nuntakna hih ciang tawh lungkim lo ding hi hang. Topa, a thukzaw nangmah ompihna lunggulh ung. Hih ka natna panin Topa damna hong pia in. Hih ka daupai lohna pan kong lunggulh uh hi. Hong daupaisak ta in. Ka nuntakna uh hih ciang tawh lungkimna hi kong. Topa, mite mai-ah tai ding Topa khat veng bawl hi. Tuni Topa maipha zong khawm dih ni. Topa in bawl thei hi. Miphak lite a zang thei pan nang le kei hong zang thei hi. Samaria kulh kongpi, Syria te i um cih laitak hi. Miphak li a zang i Pa Pasian in nang le kei hong zang ding hi tuni-in ah. Na lunggulhna zahzah. Kong lunggulh hi, kong lunggulh hi, Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw in kong lunggulh hi. Topa a tawntungin nong lawnna, nong hopihna lungsim tawng pan kong lunggulh hi, kong lunggulh hi. Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw in kong lunggulh hi. Topa a tawntungin nong lawnna, nong hopihna hong lunggulh ung ei Topa. Ka natna uh panun damna ngah dingin hong lunggulh ung. Ka kha thanemna panin Topa kha tha khat veng dim kik in. Ka taksa zawngkhalna pan Topa taksa thahatna hong pia kik dingin kong lunggulh uh hi. Ka daupai lohna uh pan Topa hong daupaisak ding na hih man kong lunggulh uh hi. Nang bekin Topa nang na sem thei hi. Topa nangmah bekin na hih thei hi. A hih theipa kong muak uh hi. Tua hih theipa khut betna tawh Pa siasia ni. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, hey, hey, oh, hey, whoa, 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 hey, whoa. I khut vite vik diam. Whoa, everybody. I tak pin. Whoa, hey. Whoa. Topa sungah. Topa sungah piang thei lo bangmah om kei. Hih theihna khempeuh thim le thim. Vangliatna tawh a kidim To Jesu in na khempeuh pianna sem thei hi. Wow, wow, hey. Wow, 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 wow. Topa sungah piang thei lo bangmah om kei. Hih theihna khempeuh thim le thim. Vangliatna tawh a kidim To Jesu in na khempeuh pianna sem thei hi. Bangmah kisam nawn lo, bangmah kisam nawn lo, Jesu om leh kicing hi. Bangmah kisam nawn lo, bangmah kisam nawn lo, Jesu om leh piang thei hi. Na khempeuh piang thei, hey. Yeah. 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 Whoa. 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 Topa sungah piang thei lo bangmah om kei. Hih theihna khempeuh thim le thim. Vangliatna tawh a kidim To Jesu in na khempeuh pianna sem thei. Bangmah kisam nawn lo, bangmah kisam nawn lo, bangmah kisam nawn lo, Jesu om leh kicing hi. Bangmah kisam nawn lo, bangmah kisam nawn lo, Jesu om leh piang thei hi. Bangmah kisam nawn lo, bangmah kisam nawn lo, sum le pai kisam nawn lo, Jesu nawn lo, Jesu om leh kicing hi. Bangmah kisam nawn lo, bangmah kisam nawn lo, Jesu om leh piang thei hi. Na khempeuh. Bangmah kisam nawn lo ci bot in a dan. Oh. Bangmah kisam nawn lo, bangmah kisam. Action tawh, action tawh. Kisam nawn lo, Jesu om leh kicing hi. Bangmah kisam nawn lo, bangmah kisam nawn lo, Jesu om leh piang thei hi. Bangmah kisam nawn lo, bangmah kisam nawn lo, bangmah kisam nawn lo. Na dam Jesu om leh. Hey, hey. Piang thei hi. Bangmah kisam nawn lo, bangmah kisam nawn lo, Jesu om leh piang thei hi. Na khempeuh piang thei. Halleluiah. La khong i sak ciang motsak lo ding e. Tenga papui ci dan. Pasian in haute ci le hang, neite ci le kinei hi lel. Amen. Bangmah kisam nawn lo ci lel, upna tawh lel hin. A kimu theite upna kici lo, a kimu lote bek upna kici. Amen. Jesu in a nak le na khempeuh piang thei hi. Amen. Bangmah kisam ci lai dia. Amen. Khatvei sa lai dih ni guai. Wow. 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 Hey. Wow. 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 Topa sungah. Topa sungah piang thei Kidim to Jesu in na khempeuh pianna sem thei hi. Bangmah kisam nawn lo. Na kisam a kisam nawn lo ci lel in amen. Kisam nawn lo, Jesu om leh kicing hi. Bangmah kisam nawn lo, bangmah kisam nawn lo, Jesu om leh piang thei hi. Na khempeuh piang thei. Hey, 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 hey. Yeah, yeah. Na khempeuh piang thei. Amen. Tuni-in ah Khrist hangin ah a hoihte ahih manin ah Topa phatna nei khawm lai ni. Hoihna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna kawppih. Amah bangin hoih ka simin ka om lel hi. Aw tu-in zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong mi khianglo ka hi. Khrist bang, Khrist bang a hoih ka hi lel hi. Khrist hoihna kei ah ahi ta, a sianthona kei ah ahi ta, a hihna a hong neisak a, a hong pom ta. Tu-in ah lau ding ka nei nawn lo, a muang a muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei ah ahi ta. Kei mahmah ka ki-et ciangin i nuntaknate ki-en kik leng hoih i kisa takpi hiam? Sianthona hoihna ka nei lo, hi zong aman siangtho in a hong pom ta hi. Amah nate ka sem, amah nate ka sem thei ta a, a paina ah ka pai thei ta hi. Khrist bang a nungta, amah bangin a hong bawl ta. Khrist hoihna kei ah ahi ta, a sianthona kei ah ahi ta, a hihna a hong neisak a, a hong pom ta. Tu-in ah lau ding ka nei nawn lo, a huang a muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei ah ahi ta. Kei mahmah ka ki-et ciangin, kei mahmah ka ki-et ciangin sianthona hoihna ka nei lo, hi zong aman siangtho in a hong pom ta hi. Amah nate ka sem thei ta, amah nate ka sem thei ta a, a paina ah ka pai thei ta hi. Khrist bang a nungta, amah bangin a hong bawl ta. Khrist hoihna kei ah ahi ta, a sianthona kei ah ahi ta, Na lau ding ka nei nawn lo, a huang a muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei ahi ta. Nang bang kua dang om lo hi. Simlei le thangvahna zong, thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nang ahi. Nang bang kua dang om lo, nang bang kua dang om lo hi. Simlei le thangvahna zong, thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nang ahi. Hong bia ung, hong bia ung, hong pahtawi ung. A siangtho vanglian Topa aw, Sangpenpa aw, hong liansak ung. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo. Nang bang kua dang om lo hi. Pen thupi pen, nang bang min ngai dang om lo. Nang bang min ngai dang om lo hi. Minthanna teng, minthanna teng nang ahi e. Hong bia ung, hong pahtawi ung. A siangtho vanglian Topa aw, Sangpenpa aw, hong liansak ung. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo. Hong bia ung, hong bia ung, hong pahtawi ung. A siangtho vanglian Topa aw, Sangpenpa aw, hong liansak ung. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Na thilbawlsia lamdang, na thilbawlsia lamdang hi. Na pilna sui gual hi lo. Na thupina a buang uh, na khutsuakte Topa aw, nang bang kua dang aw. Na thilbawlsia lamdang, amen. Thilbawlsia lamdang hi. Hey! Na pilna sui gual hi lo. Na thupina a buang uh, na khutsuakte Topa aw, nang bang kua dang om lo. Hong bia ung hei. Halleluiah. Kong pahtawi uh, kong pahtawi uh hi Topa. Nang na bawlsia lamdang Topa. Lungdam ung Topa. Nangma na nasep zia lamdang e. Ka nuntakna vuah Topa, na lamdang tampi tak nong musak hi. Na lamdang tampi tak nong bawl hi. Ka innkuan sung vuah na lamdang tampi tak nong bawl hi. Ka nuntakna vuah na lamdang tampi tak nong bawl hi Topa. Nang lo buang Topa pahtawi ding dang nei. Tua nasem Pa Pasian nang kong pahtawi. Hong bia kiat ung Topa. Hong pahtawi kiat ung, minthanna pahtawina khempeuh tangtai. Tunin Topa, na biakbuk siangtho hong suan a lunggulh mi khempeuh Topa a lunggulhna zahzah tawh inn lam ciahsak ding na hih manin na tung lungdam kong ko hi. Na minthang na vanglian tawntung ta hen. A upna zahzah, a upna zahzah tawh ciahsak in Topa. Minphatna pahtawina khempeuh Topa nangman tangta in ci-in Nazareth khuami Jesu min suang thu kong ngen hi Pa Pasian aw. Amen. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Te naute, Topa hoih tawntung hi. I haksat hunin Topa hoih in, i nopsak hunin Topa hoih in, hun khempeuh ah Topa hoih hi. A ci zo tawntung in Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen. Amen cih pen cilbawl lua hiam, ahih kei leh neu ci khat i hong hingsak deuh lai leng a hoih tam ci khat ka lungsim om. Amen. Tua pen tuni bek hi lo, a tawntungin. Amen. Sunday school naupangte, i tate i naute Lai Siangtho tang sim hi. Amen ci bawl. Amen. I lel lo hiam a ta. Amen. Hong hingsak zia ding ci pen thupi mahmah khat hi. Bang hang, Topa kammal pen man lo zen, van le lei a maimang zongin Topa kammal maimang ngei lo ding. Amen. Topa kammal i zak simin amen, amen i cih den ding. Topa min phat ding, Topa pia ding kici simin amen, amen i cih zia ding pen bel thupi mahmah kha ding hi ci-in ah thupanna gen nuam ing ei. Ina Pa Thawn, OKC pan a Pa Thawnte, Nu Cingte innkuan, tuni-in ah hong kimeiset kha lo ei manin ah hehpihna tawh na omna pan hong ding pak uh diam? Hong mu nuam kik ung ei, kimu lo ei, sawt peuhmah ei. A lai sai. Na se lua, na se lua. Columbus, Columbus na om lai uh sang neu ci khat niu za deuh ci. Tua ahih manin ah ni thum ni li tam lai le cin bel a ngei mah ngei pah lel na ci. Lungdam a ngei leh hih banga Topa maipha zong dingin ah, biakinn ah na pawlpi lui, na khuapi luite uh tawh hih bangin ah tha la khawm dia nong kikhop tangtang manin lungdam mahmah ung ei. Tua ahih manin ah ei zong khual i zin tak ciang i tunna na i gensa mah bangin ah Nipi ni lapin ah i delh zawh le delh in ah, i delh zawh kei leh i tunna na kikhawm hamtang ciat ni ci-in ah tua zong tha kipia nuam lai hang. Tuni-in ah i lungngaih khop dinga kong teel thulu pen Tapa Taimang, ahih kei leh Tapa Mangthang ci-in ah Luka lian 11 panin ah a neu 32 dong. Kei guakin kong sim ding ahi zongin ah no na na en kawm le uh cin cih Jesu min tawh hong zawn nuam ngiat ing ei. Lai Siangtho bu ahi zongin ah, phone ahi zong, iPad ahi zong, Luka lian 15, neu 11 pan 32. Thulu pen Tapa Mang thugentehna. Khatvei Jesu in mi khat in tapa nih a nei hi. A taneu in a pa kiangah va pai a, "Pa aw, ka ngah dinga kilawm luahna sum hong pia in," ci-in a ngen hi. A pa in a tate tungah a sum hawmsak hi. Tua nung ciangin sawtvei kihal loin a taneu in ama sum khempeuh khawm a, gamlapi gamah pai-in tua santakah noptatna lamsang uang lua ahih ciangin a sum teng a zang khin hi. A sum khempeuh a bei khit ciangin tua gamah nakpi-in kial tung a, amah in nakpi a zawng hi. Tua laitakin amah pai-in tua gam mi khat beel a, vok cing dingin a topa in lo lamah a sawl hi. Amah in vok an nek begapte nangawn duhgawhin a nekpih nuam hi. Ahi hangin kuamah in an a pia kei hi. A lungngaih kik ciangin, ka pa inn sungah nasemte khamval bangzah tak a om hiam? Kei ka hih leh hih gamah gilkialin puksia dektakin ka om hi. Kei tho-in ciah ning, ka pa kiangah, Pa aw, Pasian tung le nangma mai-ah ka khial zo hi. Tua kipanin na ta kicih nadingin ka kilawm kei hi. Nangma nasemte khat mah bangin hong koih in ka ci ding hi, a ci hi. Tua laitakin tho a, a pa kiangah va ciah hi. Ahi hangin inn pan gamlapi ah a om laitakin a pa in mu a, hehpih huai sa-in delh memeng a, a ta ngawngkawi-in a nam hi. A ta in, Pa aw, Pasian tung le nangma mai-ah ka khial zo hi. Tua kipanin na ta kicih nadingin ka kilawm kei hi, a ci hi. Ahi hangin a pa in, puan hoih bel hong la mengmeng unla, silhsak un. Ama khut ah zungbuhte hong butsak un. Khedap zong bulhsak un. Bawngno a thau hong paipih in go unla, an ne-in nuamsa ni. Bang hang hiam na cih uh leh, a sisa ka tapa a nungta kik hi. A mangsa ahi hangin tu-in kimu kik hi, ci-in a nasemte a sawl hi. Amaute in lungdamin pawi a kham uh hi. A tapa lianzaw in lo kuanin a om hi. Amah hong ciah a, inn a naih ciangin lasakna le lamna huging a za hi. Nasemte khat sam a, hih a ging bang ahi hiam, ci-in a dong hi. Nasempa in, na naupa hong ciah zo hi. Cidamin na pa in mu kik ahih manin, ahi ciangin bawngno thau a go zo hi, ci-in a gen hi. Ahi hangin amah heh a, inn sungah a lut nuam kei hi. A pa pusuakin a zol hi. A ta in, hih tanvei kum sawtpi nangma na ka sem zo hi. Nangma thukham khat beek ka khial kei hi. Ahi hangin ka lawmte tawh nopna ka bawl nadingin keelno khat zong khatvei beek nong pia ngei kei hi. Ahi hangin numei gilote tawh kikhawl a, na sum na pai a mangsak na tapa hong tun ciangin ama dingin bawngno thau na gawhsak hi, a ci hi. A pa in, ta aw, keimah tawh na om tawntung a, ka neih ka lam khempeuh nangma neih, nangma lam ahi hi. Ahi hangin na nau ahih leh tuma-in a si hi, tu-in a nungta kik hi. Tuma-in a mang hi, tu-in a kimu kik ahih manin ah nopna le lungdamna bawl tuak hi, ci-in a gen hi, ci-in a hilh hi. Topa kammal a sim a za ngai khempeuh Topa'n kibang thupha hong pia kim ciat ta hen. Luka lian 15 sung en lehang, Jesu in ah thugentehna thum na na gen in ah, khatna ah tumang, tumang thu na gen in, tuu 100 mang in ah, sorry, tuu 100 a om sungah khat mangin tua a zonna thu. A neipa in ah, tuucingpa in ah, tua a mang khat a muh tak ciang a liangko tungah koih in ah, inn a ciahpih in ah, a lawmte le a veng a pamte samin lungdamna pawi kham hi ci-in ah kimu thei hi. Summang thu na gen leuleu in ah, a summang pen a zon nadingin numeinu in ah, nupinu in ah, mei tawh na na zong in ah, limtakin ah a na zon khit a muh tak ciangin ah, aman zong dena dan mah in a lawmte samin a veng a pam samin ah lungdamna pawi kham hi ci-in ah kimu thei hi. Hih a thumna leuleu ah tapa taimang i ci zong, tapa mangthang i ci zongin ah, a hong ciah kik tak ciangin a pa in lungdamin, amah bek lungdam loin a nasemte tawh mi tampi tak samin ah lungdamna pawi kham hi ci-in Luka lian 15 sungah a mang thu, tuumang, summang le tapa taimang ci-in ah mang thum tawh gentehna na na gen hi. Hih gentehna pen Mangpau in ah example na na ci lo in ah parable ci-in, Kawlpau in ah danari ci-in ah, danari cih pen a om takpi, a piang takpi zong hi thei hi lo thei in, ahi zongin ah i nuntakpih thei ding, i cin thei ding, i ciapteh thei ding, i etteh thei dingin ah hih Jesu in ah a gen thu ahi hi. Jesu in a gen tak ciangin ah leitung mite in ah gupna i ngah nading ciang bek hi lo in ah, gupna i ngah khit tak ciang zong mihingte i dinmun, tatkhiatsa mite zong koi bang dan dinmun ah kiom thei lai veve hiam cih i tel nadingin ah hih mun santakah limtakin na na gen a. Hih thu pen i neu tung pan ah i zak hi napi in ah, tuni in ah tomcing i lungngaih khop ding hong zawn nuam ing. Papi khat in ah tapa nih nei in ah, a nauzaw in ah, "Pa aw, kei gam ding, kei khuaitan ding hong pia in," ci-in ah a pa i dam lai, a pa i dam sungin ah ngen in, a neih lam teng zuakin, a sum teng tawh khualgam lapi ah va zin in ah, tena i sim mah bangin ah, nopsakna tuamtuam, lungnop nading tuamtuam, ama i nopsak nang, a lungsim nopsak nang, a ut ci le sa le lungsim i lunggulhnate masakin ah tua sungah a sum nei khempeuh zangin, citciat ah tua ama i omna ah kial hong tungin ah, kial a tun tak ciangin ah, a sum nei khempeuh la bei, sum i neih lai bang lo in ah, a neih nawn loh tak ciangin ah, nidang a lawm aw, pu aw a cite in ah na na hopih nawn khol lo in ah, kuamah lawm ding a deih nawn lo, kuamah kitheihmawh bawlin a om nading zong a theih loh tak ciangin ah, mi khat kiangah va pai in ah, a vok cing dingin ah na na ngen in, vok cing na sem a sawl napi in ah an pia lo lai in ah, vokte i an nek biakapte a muh tak ciangin ah, a gilkial lam kitel in ah, an duh tha suakin, nidang a a nuntakna le tu laitak a a nuntakna a dinmun kiphawk kik in ah, a lungsim in a deihtak ngaihsun in, ngaihsun bek hi lo in ah, khensat in ah, thoto lian in ah, a ngaihsun khit ciang thoto in, kei bang le bang le ciah ning. Hih sungah kei gilkial in puksim ding hi pen mah ta. Ka pa in ah a nasemte an khamtakin pia, tua a nasemte ai dingin ah a khamval a piak, a an a piakte sung pan ah a khamvalte om lai buang ding ahi ve maw? Ama nasem khat dingin ah hong sang zo ding hiam? Tulai pau le employee khat in ah hong sang zo lai ta maw ci-in ah ngaihsun in ah, thotho in khensat in ah, inn lam a zuat tak ciang a pa'n na ngawng kawi in ah, sorry, a pa'n a ngalmuh phet in ah, a pa'n na delh vingveng in, ama i ngaihsutsa, ama i khensatsate mah hong paukhia masa in, Pa aw, Pasian mai le nangma mai-ah khial khin ing. Na nasem ding khat in ah, nang i worker ding khat in ah nong sang zo ding hiam ci-in ah a pa kiangah a va thum leh, a pa'n ah a tapa i thumna kammal zong na na ngaihsutsak vet loin, na na dawng vet loin ah, aw, a sisa ka tapa hong ciah kik, a mangthangsa ka tapa, sorry, a sisa ka tapa nungta kik, a mangthangsa ka tapa hong ciah kik ci-in ah, a nasemte samin, puan hoih penpen silhsak in, khedapte bulhsak in, zungbute butsak in, bawngno thau limci penpen go in ah pawi kham. Ci ngaihsut tak ciangin ah, ute naute, dena i gen mah bangin ah, Jesu Honpa le Kumpa i san ma in ah, leitung nopsakna sungah kibual in, a diakdiakin gam thumna i tun tak ciang nuam kisa in ah, i lungsim ah pen zu dawn ding hi leng kilei zo, an lim nono ne ding hi leng kine zo, inn le lo mawtaw hoih nono kituang zo, kilei zo, sum le pai ci leng kizang zo hi. I cidam in ah zong zo peuh leng gam thumna bang ah pen mi khat bekbek in ah Kawlgam ah kum 10 sung, Kawlgam ah taman a lo tama khat in ah kum 10 sung a thalawh pen en hih sungah kha nih kha thum sung nangawn ah kithalawh zo ahih ciang i nuntakna kikhai lua mahmah, kikhai lua mahmah ahih manin ah i lungsim ah Pasian thu zong om zo khol lo hi. I cidam peuh leh sum kinei in ah silh le ten, puansilh nik ten bang pen siang ngen mahmah leng seman lo in ah kicimtak nuam pian ahi ve. Nipi sim in ah puan thak khat ta bang a kisilh nuam hi ta mai ve ung ai. Nik thak khat ta bang a kiteng nuam, khedap thak khat ta bang sawm taktak leng zong a kihi zo phial ding hi. Topa thupha tawh maw, mi khat in ah 4000, 5000 wan ngui a kinei thei. Innkuan sung nih le thum na sem leng pen bel mapang zo in ah i cidam in ahi leng tampi tak a kilo thei ding ahih manin ah i lungsim khat ah pen huhna zong kisam lua khol nawn lo. Pasian zong tua a pi in ah kin lua khol lo. Ci mai ni. I kam tawh i gen khiat sam lo hang, i gen khiat sam lo hang in ah Pasian thupha i san dan maw, a beisa kum 5 kum 10 sung Kawlgam ah i om lai i gentheihnate tawh i teh ciangin ah kikhai lua mahmah in ah, ute naute, hih bangin thupha i san laitakin ah mi tampi takte in Kawlte pau au ci lo in ah nuam kisa mahmah hi. America lihla-zi khawng khual khawng i zit tak ciangin ah inn sangpipi khawng a mu nuam mahmah a omte sam a, mi a tamzawte inn sangpi khawng kikah nuam khol nawn lo hi. Muhnop tuamtuam zong kipai nuam masa nawn khol lo hi. Bang hang hiam cih leh gam nihna i tot tak ciangin ah tuate mu khin hi a. America tua zahpi na na hi khol lo, na lamdang lua khol nawn lo ahih manin ah muhnop luat, uk luat cih zong om khol lo in ah, koikoi ah i zin zongin neucik khat Kim le paam omzia a lila nuam leh tua dan a uk zaw deuhte bekin kinin tua lote in ah gimhuai sa lelin, inn ah om hithiat nuam lelin ah tua bang dan ah ki-om hi. Bek tham lo in ah America hun khat khit hun khat hong sawt toto ciang i lungsim khat pen lungmuang pian ahi. Lungmuang pian. Kim le paam ah natna tuamtuam, natna gilo tuamtuam hong om tei sam hang. Ei mimal le kei le ei bangkua sungah hong lut kei nak le pen, hong lut kei buang le i lungsim hong khoih zo khol lo tawh kibang sa ing ei. Na sang thei uh hiam? I pawlpi sung khawngah natna ngah khawng, ahih kei leh gentheihna tuamtuam, nasep kifai-a cih khawng, kilei op cih khawng om tuan, om khol kei le zong i nasep pen a kip tawntung dih dan ah i lungsim khat ah lungmuanna khat om hi. Tun Kawlgam ah nisim in ah i mipi sapite a diakdiak Tedim le Kawlpi bangah hi mahmah kei. Ni khat in ah 10, 20 khi mang kisi ziahziah in. Ahi zong ei bangkua sung ei tawh a direct family pian, i tel pian zaw deuhte khawng ahi kei le zong i lungsim bel nuammawh napi in tua zah tak nang phawng khol lo maw? Tua kibang sa ing ka muh dan. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah hih leitung thupha hong piaknate hangin ah ki-awlmawh lo khol lo hi, ki-awlmawh lo khol lo. I khangual pian khawng, khangno lai khawng sih tak ciang neuci khat hong sukha zaw deuh in ah, uham pian khawng hi le peuh zong a hun mah hi le le peuh cih san in. Mi sisi, mite nana ei a si thei lo dih dan a kituat. Mite nana in ei a na thei lo dih dan a kituat in ah phawng khol lo. Tua pen bang hang ai tam ci-in a ngaihsun lehang, Pasian hehpihna tawh i nasepna panin ah i naithate hoih in, sum tampi tak kimu in, i ankam lim lai-in, i duh bangbang kine zo in, tuni bang i lei ding hiam, tuni koici hi ding hiam cih sangin i leisa sung panah bang teng gawmin a huan ding hiam ci-in pawlkhatte bang a nuan thadah ta. Bang hang a nuan thadah hiam cih leh, i duh zawk mel zong om lo, inn lamah i duh penpen sameh cih pen tun en nisima laih ziahziah sam hi ve. Tua ahih man leitungah mihingte hih bangin ah thupha i san laitakin ah Pasian i lungsimah kiphawk lo khol loin, tua bangah i om laitakin ah kim le paam panin ah nidang a kem a lam warning hong paipai ta. Mi si mah nang zong si thei teh, mi nat bang nang zong na thei teh, mi zong nasep a kilei awp a nang zong kilei awp thei hi. Zingsang lawptaka nasep kuanah go home cih khawng pen baih het lo hi. Good morning ciaciah san in, thank you ciaciah san in bang lem sam lo hi. Tua pen bang hang hiam cih leh, i cidamin, i ankam limin, nek ding kicingin, silh ding kicingin, i zat ding kicingin, i lungnuamsakin, tua in ah tampi tak Pasian tawh i kizopna hong nawngkaisak mahmah in ah, leitung nate sungah ei pen a kimiuhna, a kidiah i hih lam pen kiphawk kha het lo hi. Ute naute, thu i nget tangtang khawng zong maw, Topa aw, hong hehpih in, Topa aw, Topa aw, Pasian aw, i cici pen a taktak i kisap mahmah, i deih mahmah, i lunggulh mahmah te bek kici zo in ah, tawm i nopsak pian ciang pawlkhat ten thunget pulak bang pen, no i nong muh dan hong ngetsak un a cih pian leh bel senpi ngaw bek a cihna hi lai. Tua munah bang tawh kibang hiam cih leh, ute naute, tapa taimang, a nauzawpa dinmun ah om hi hang. Jesu i nei khin ahi zong, i nei nai lo ahi zong, leitung nopsakna sum le pai in hong zo, nek le dawn kicing ahih man hong zo, inn le lo mawtawte nopsaknate kicing ahih man hong zo. I en luat ding zong om lo phial mai. I veng i pam, i kim i pam, i pawlpi mite, i mipi sapite sung en leng ei pen mite sang zong nasep hoih zaw zong daupai zaw thei hi hang. Khasum zong tam zaw, i ci zong dam lel ahih ciangin pen kikhop khawng zong tua zah tak kihahkap ngaihsun khol lo. Thu zong kingen melmel khuanawn khol lo. Mite in ah tua bang tua bang hi, tua bang tua bang hi, kikhop tangtang ni, Topa maipha zong ding ci-in ah hong awng awng ta se mah i lungsim ah pen nial lo napi hangin ah a taktak hong phawng zo lo, hong linglawngsak zo lo. Biakinn pai nop vangvangna, Pasian maipha zon nop vangvangna in ah hong phawn zawh kei, hong zawh zawh kei, hong kai zawh kei ahih leh pen tapa taimang a neu zawpa, tapa taimang a neu zawpa ka cihna in a lian zawpa thu den ciang gen lai ding hi hang. A neu zawpa i dinmun a tung hi hang. Mawtaw hoih khawng i tuan tak ciang maw, baih sam lo hi aw. Kei bang pen ticket ngah, khatvei ngah khel nai lo, nihvei ngah khel nai lo, thumvei ngah khel nai lo. Ka khel loh dan. Thumvei ka ngah khit ciang puai guk pia. Oi le. Puai guk pia ciang a, khatvei na ngah lai leh kia bel speed ding ahi ve, hatsak lua. Mawtaw 0 mal ka kaih mawk ahih ciang a, khatvei na kimat lai leh puai guk thakhat hong kipia ding a, na license kha guk sa tam zaw kiteng ding hi, ci lian mawk ahih ciang a, hei, lau ing ei. Hehpihna tawh hong pia nawn kei un a, tentan nai 6 sung kahsak un ci-in. Tentan sung nai 6 sung kai deih taka video hong ensak in a, sun thapai cim liang a, tokham liang a hong ensak in a, khel tuan nai lo. A hoihna khat ah, sianu pen Kawlgam pan hong tung lian ahih ciang a, mawtaw hawl in cia, ka han thotthot, ka zolzol, ka sawlsawl, kingah zo lo cia. Eno, zia, puai guk, khatvei kimat lai leh puai 12. Koi bang a zi pai ding, koi bang a lo kuan ding, nang na hawl kul ding ka cih leh, hong kisin leng ahi ve cia. A phi le phi khat ai ong pah zaw lai. Kei nih vei phi, amah khat vei phi. Ong pah se ve. Pil tuan nai lo kei. Pil tuan nai lo. Khatvei Saulozi Nemi ah lam kibawl kei in a, tua sungah speed limit 45 cih pen ken 65 khawng hawl, 20 a val a hawl. Nung pan a ham ve bang phelel vel hen a. Hei, tuak leuleu kai ve maw ka cih leh, tuak mawkmawk lo. Construction area le double five hi lian ahi, a 200. Mun dang ah 150 hi le tua 300 hi lian. Khel tuan nai lo. Khel tuan nai lo. Tuma kum 3 lai zong khel tuan nai lo. Inn pan a zia biakinn pai in a, Kharo dungah Melen a siate khat tawh kiho in a, mi poi san a ciang, le mei ci ka message en in a, tawmcik khat, dam maw ngei sia ka cih leh, mi poi eng lian a, ka mai a mawtaw pai ni ka sak na pai lo, kei pai ka ci, vit san mung pan a phul lian in. Tua ciang a khel dektak. A hawl pen pastor zi khat na hi in a. Tua dan, tua dan hi, en in ci ka pa, pastor kat khawng lak kei in a. Ino ya ka vai zong pen tua bang hi ci ka lai khawng lak ngawp e. Ka la leh, oh, na insurance nong bawlsak ding leh kiho leng ahi ve. Insurance te report nawn kei uh. Ahi zongin ka pasal zong pastor hi in a. Hong sapsak ning ei, hong sam phat ding, hong tung phat ding le cin. Tua a pasal pastor pang tun tak ciang a, no ci lian, hoi le, manang ei. Sia chinchin bel maluai bala ci dan ei. Siapa zi in ah kilemsak leng a cih pen siapa hong tun tak ciang no ci ta. Tua kipan bel hoih le ci-in ah tun bel kei le kei a pil mahmah ta dang kingaihsun kai ve. 80 a hawl ngam nawn lo. Highway ah. Tua zong 78 hi lai. Tua dan bang in ah i pianthak khit ciang maw, Jesu i neih khit ciang ahi zong gamtat a kihoih pah khin ding zong hi lo. Pawlkhat in ah tuni in teci pan Jesu Khazih hong pal gumpa sangin tu mahmah in ah ka thaltu ka sipa zong in ah kei pen vangam tung ta ding hi, halleluiah ci-in. Zu ngawl ding a ngaihsun in a hanciam ngawl zo tuan lo hi. Za zong ngawl zo pah khol lo kha ding hi. Lai Siangtho sim ding, thu ngen ding, biakna sungah hanciam ding ci-in ah. Khaini kumpawng sadahte hanciam kei, thu ngen kei. Biakinn ah zong ki-ap kei, khitui bang luang kei, kha ki-ap kei, hanciam kei. Kha khat ngawl zo, kha nih ngawl zo, kha thumna ciang a ngei mah ngei zel. Ki-om veve hi uh te naute. Ahi zongin tuate kawmkal pan a hanciam ni, thu ngen, Topa kiangah ki-ap zel, Topa kiangah zuan zel. Ei mahmah zong hanciam in ah, Topa aw, hih pen hong zawhpih in. Pawlkhatte pianthak khit khawng ciang maw, aw khawng a zol pah ding na sak uh leh kilamdang pak khol lo hi. Lungduai khin pah lo, mi gik khin pah lo, mi khem nawn lo cih zong hi pah khol lo hi, nak khem mahmah lai. Zawh thu bek gen dih, kuamah kikhem lo dih ci. Ahi zongin ah tua bang hi tak ciangah a sungah om Kha Siangtho in a na phawng zel ahih ciangah kisik zel, Topa mi khem kha ing, mi gensia kha ing, mi ko kha ing, mi daisak kha ing. Na mai hong zumsak kha ing, ka sungah om Kha Siangtho hong dahsak kha ing ci-in ah kisik in Topa kiang kiko in ah thu ngen in ah kha khat bang phadawn. Tua dan mah in ah, tua dan mah in ah nungtolh zel, puk zel, hoih kik zel, hoih kik zel in tua bangin ah hong hi to, hong hi to, hong hi to in ah tua pen tapa taimang a naupa dinmun ahi hi. Tua manin tuni in ah, tu laitakin ah nang Jesu in palakumpa sangah lungnop khamuanna a nei khin na hi zongin, a nei nai lo na hi phel zongin, leitung nopsakna sungah kidiah lai in ah Pasian biakinnpi pai ding kin zo lo nai khol lo, lawp vangbang zo nai khol lo ahi zongin ah, lungnop khamuanna nei nai lo in na om laitakin tuni-in ngaihsun, ngaihsun lecin maw ute naute, i Topa Jesu nihvei hong pai kik hun ding nai mahmah ta in ah, Jesu in a nihveina kong pai kawm ciang leitung mun khempeuh ah pulnatna tung ding a cih pen tun tung ta hi. Ute naute, tua ahih manin ah hun nunung hi a, nunung a om ta ahih manin, nang tungah bang hun ciang tung ding, na bangkua sungah bang hun ciang tung ding cih tu laitakin ah zong hong linglawngsak khol kenteh. Kawlpi Tedim khawng a i mipi sapite, i dingaite puk ziahziah, a nuntakna uh bei ziahziah, ngalkapten thau lawn in ah, zani bang news khat ah ngalkapten thau lawng sawm a lot leh putek khat lau a si ci hi ve. Tua zah dong a linna lamna tua laitakin ah Columbus ah ahih kei leh America hong piang hi sam lo hi ciangah zong, aw hi maw, i lungnuam kei sia, dahhuai sia kici ding a, i lungsim taktak a bel i tuahkhak taktak kei nak leh zong tua zah pen zong linglawngsak khol lo kha mai ding a. Ahi zong tu laitakin ah i gen thute, i zak thute lungngai khawm in ahi leng ute naute aw, leitungah om lai ahih manin a piang ding thu Pasian in ah a genkholhsa ahih manin ah hong tung taktak ding a. Tu-in ah tapa taimang a neu zaw pa dan mah in ah ngaihsun in, kiphawk kikin, aw kei a hun lapin ah Pa kiangah ka ciah kei leh, ka thum kei leh, Pasian mai le nangma mai-ah khial khin ing ei ci-in ah Topa kiangah i zuat kik kei leh maw, ute naute, Jesu hong pai hak nawn lo ding a, tua Jesu in ah mi siangthote la-in ah hong pai kik tak ciangin ah nang laktohna na kihel lo khak ding lauhuai mahmah kha ding hi. Tu laitak hong khim in bang hiam? Leitung nopsakna, sum le pai, i nasepte, inn le lo, mawtawte, i zirumalte, ahih kei leh i nek i dawnte hi zongin ah gualnopna tawmtawm hi thei kha ding hi. Tuni-in ah i pianthak khit tak ciang zong, siate khat i a gen maw, i kikhel ding veve, a hun lapin a kikhel baih leng kihampha mahmah hi ci. Bang hang hiam cih leh kikhel hak leng maw, i ha khawng in thuak ahi ve, i mit khawng in thuak, i ngilpi in thuak, i sin in, i kal in thuak hi. Tua ahih man kikhel hak lo leng tuate kibawl zo nawn lo thei hi, kizakai thei hi. A sia ding teng a kisiat khit ciang i kikhel pan khak leh lauhuai mahmah hi. Nunglam deuh i gen mah bangin leitung nuntakna cih pen tai kidemna hi ve. Pilna kidemna, hauhna kidemna, na khat peuhpeuh kidemna hi-in ah, mite i mipite milianna suak ding a tai kidem in ah, ei pen zukham a lum dengdang cih pen ngaihsut huai mahmah hi. US kumpi lui George Bush in bang ci hiam cih leh, zu ka khamkham laiteng lawhcing ngei kei ning ci zen hi. Aman a tuahkhak thu hi ngel inteh. Zu ka dawndawn laiteng lawhcing ngei kei ning ci. Tua ahih man leitung i nuntak sung Jesu hong pai kik ma-in ah, ma i nawt laitakin ah, ute naute, tai kidem bangah i tai kidem ding a, ahi zongin ah i kigin i nge ding, tua pen thupi mahmah kha ding hi. A nau zong tun tak ciang a pa'n deihtak pawi bawl in ah, a u zaw pen bel lo panin nasem ciah lian in ah, denai sim mah bangin ah, a nasemte sam hih bang va hiam, hih lamna le hih a gingte pen, musicte, songbookte bang va hiam, a cih ciang tua bang, tua bang, tua bang hi a cih tak ciangin ah, lungkim lo, lungkim lo a pa hong pusuak in ah, ka tapa aw, nang na hih leh kei tawh om in, inn sungah omte khempeuh, kei neihsa khempeuh nang neihsa hi a, na naupa hi leh a sisa a i ngaihsut tun hong dam kik in, a mangthang a khin a i ngaihsut pen tun hong ciah kik, kimu kik ahih manin ah, lungdamna pawi bawl loh phamawh hi, ci-in ah Lai Siangtho sungah tua ciangin ah kigen hi. Tua khit tak ciangin ah a upa tua ci, tua ci cih kigen nawn lo hi. Tuni-in a ngaihsun dih ni. A upa in ah, aw, tua bang hi maw pa, tua bang hi mawk takin ah, ka naupa tua bang hi mawk tak leh kei zong lungdampih ngei ci-in ah, a pa tan kingawngkawi in ah, a inn sungah lut a, lungdam bawl, sorry, lungdam pawi bawl khawm hiam? Ahih kei leh a inn sungah lut ngawh in ah, kei zong ka neih ka lam ding teng hong pia o, kei zong vak tham ning ei, ci hiam? Ahih kei leh a pa'n bangzah ta kho in ah, bangzah ta sam ta leh inn pua om in ah, a pa langdo in, a pa langpang in ah, hih zahta nangma na ci taktakin sem in, na inn ah nasem khat bangin ah na sem in ah, bang dia kei a dingin ah ka lawmte tawh ka nek khop ding kelno khat zong hong gawh lo na hiam ci-in ah, a pa langpan semsem hiam ci ahi zongin ah, Lai Siangtho sung gen lian loin, ahi zongin khat zawzaw hi thei kha ding ahi. Commentary laibu sungah bang na gen hiam cih leh, hih a u zawpa pen laitheite le Farisee-te i dinmun linlian hi ci-in ah gen uh hi. Bang hang hiam cih Luka lian 15 sung en leng, Farisee-te le laitheite i thudotna tungtawnin ah Jesu in hih thugentehna nam thum a na gen ahi hi. Tua ahih manin mi tampi tak, mi tampi tak Jesu i neih khit ciang, i pianthak khit ciang maw, biakinn ah i pai pen tuni in ah Pasian kammal bang ka za kha tam, tuni in ah ken bang kilamdanna ka ngah kha tam ci-in ah lungsim kongkhak kihonsa in, hongsa in, ki-apsa in a pai mi sangin ah, tuni in ah kua teng hong makai tam pulpit tungah, tuni in ah sermon ten bang thu gen a tam, bang hong gen tam, a huih phan ding khawng a kipai thei hi. Tuni in ah worship leader ten koi ban a tam, puansilh bang a tam, sumdong ten, sumap ten, ahih kei leh lasa ten, a lam ten, ahih kei leh tuni a kikhawm ten koi bang dan a tam, biakinn ka lut ciang koi bangin ah hong kinoset tam ci ahi zongin ah, koi bang koi bang a tam, kim le paam khuadak in ah mi thanemna peuh en ding, mi kampau peuh a thauh ding a biakinn kipai thei hi. Ute naute, tua mah bang i Pasian nasepna zong, i tapidaw nuntakna zong, kei le Pasian ka kizopna bang hiam, ka Pasian nasepna mite lungkim nading ciang a sem ka hiam, ka biak Pasian lungdam nading a lungkim nading a sem ka hiam, Jesu nung ka zuihna ah Jesu deih banga sem ka hiam, kei deihna bangin ah a gamtata ka hiam, a semsem ka hiam cih kisittelna sangin ah, kim le paam khuadak a mite tua ci tua ci, a tua ci tam ci a ready sa a kap leklek ding ahih kei leh a encik ding a kiom thei hi nisim i nuntakna. Bang tawh kibang hiam cih leh, Pharisee mipa le siahdongpa biakinn ah thungen dia pai in ah, Pharisee mipa in ah thungen in ah, thunget tak ciang a, Pasian aw, kei pen hih pa bang hi keng ci hi ve. Kei pen hih pa bang hi keng. Midangte tawh kibang keng, kei pen huaiham lo, zuau thu gen lo, numei tawh paktat lo, kei pen tua bang mite hi keng. Hua lai-a a ding siahdongpa bang hi keng. Tua ahih manin kei pen hampha kisa mahmah ing ei ci-in ah, Pasian mai-ah mah kihisakna hoih kisa lel a men tua tawh thu ngen mawk hi. Ahi siahdongpa hi leh vantung gam zong, vantung zong dak ngam lo in ah, a dip humsa in a kuncip in ah, Pasian aw, kei mimawh hi, kei hong hehpih in ci-in ah, siahdongpa in thu nget tak ciangin ah, siahdongpa pen lungnuamsa in ah inn lam zuan hi ci-in ah, Lai Siangtho tungtawnin ah za hi hang. Ute naute, tuni in ah hih tapa nih a nei a pa i dinmun en lehang, a upa dinmun ahi zong, a naupa dinmun ahi zong, khat hoih a, khat hoih lo cih zong om tuan lo hi. A nihna a hoih tawkna om in, a hoih lo tawkna zong om a. Tuni in ah mihing i hih nak leh, piangthaksa hi zong, piangthak losa, piangthak nai lote i phial zongin ah, tapa a neuzawpa i bat hun om ding a, tapa a uzawpa dinmun i bat hun om zel ding hi. Khat zawzaw i om loh a phamawh hi. Tu laitakin a neuzawpa na bat leh zong, hun khat ciang na lungsim kikhel in ah, piangthakin na nuntakna hong kikhel in, gamtat hoih zaw deuh, limphai zaw deuh, etteh cing zaw deuh, Pasian nasepna zong biakna sungah lawp zaw deuh kha ding ci-in ah, ahi zongin ah a u penpa dinmun zong kitung pahpah thei zel ahi ve. Tua hi zel ahi ve. Khat zawzaw ni a kiom thei zel. Tua hi leh a pa deihna bang hi tam? Thukhupna ka gen nopna, a pa deihna bang hi tam? A pa deihna, a u penpa in ah, aw, tua bangin ah hi mawk maw pa? Kei zong nang tawh kithuahtuah ka hi hangin ah, ka naupa haza kha mawk ing ei. Ka naupa i ginat lohna bek en kha ing ei. Ka naupa bangzah tan a ngina lo, a sia pawi, numei hoih lote tawh kithuah in ah, na neihsa khempeuh a zang gin pa i phial zongin ah, hong tun tak ciang na itna kiam tuan lo hi. Pa aw, kei nong it bangin ah ka naupa zong na it veve ve le mataw. Na itna thupi ei. Nang pen pa hoih ci ei. Nang tungah ka lungdam mahmah ei. Tua ahih manin ah ka naupa tawh kibangin ah lungdam pawi khamkhawm ning ei, ci thei dingin ah a pa'n lamen mahmah kha ding hi. Bang hang hiam cih leh a pa'n a upa le a naupa a itna kibang hi. Ute naute, vana i Pa, nang le kei ama lim le mel sun a hong bawl, a tapa neihsun Jesu sisan tawh hong lei in ah, ama na sem dingin ah a hong sap, a nuntakna piakhia hi nang le kei itna mantak tawh, mong nei lo itna, a kiteh thei lo, a bei ngei lo itna tawh hong it Pasian in ah ei hih theihna, ei kivakna, ei siamna, ei sepzawhnate, leitung thuphate khawng tawh, ahih kei leh ei pilna siamnate hangin ah mite kawkin, mite simmawhin, mite uiphan le mite tunga thunei dingin ah Pasian in hong deih lo a, aw, kei zong ka pumpi ahih leh gamlapi tung lo a, ahi zongin ah ka lungsim taktak ahih leh kihihsakna, kiphatsakna, kiletsakna, mite simmawhna, mite neuna, mite deidanna lungsim, kei le kei kimuanna, kei le kei kihihsakna ka nei mawk kai ta ve maw. Topa aw, bangmah hi kei buang ngei ci-in ah Pasian kiangah kiko in, Pasian kiangah thumin, i mawhnate pulakin Pasian kiang i zot ding. Tuni-in ah Topa'n a u zawpa a bang nang le kei hong sam nuam hi, ute naute. Tua mah bangin ah tuni-in ah leitungah bangbang thu a piang zongin i san thuphate hangin ah nuamsa in, nek le dawn, silh le ten a kipan, i nasepte, inn le lo, mawtawte, i san thuphate hangin ah Pasian thu awlmawh lo kha in, aw, ei le ei hi kisa pian in ah lungmuang in ah, aw, ei le ei i om laitakin ah tuni-in Topa'n nang pen ama kiang pan a paikhia dan a hong ngaihsun in ah, na awlmawh lo laitak, na taisan laitakin ah Topa'n ah, ka tapa, ka tanu, bang hun ciang hong ciah kik ta maw ci-in ah hong ngak ngingei in, na ciah kik ni ni, na lungsim heihei in ah khel in ah Pasian kiang na zot kik ni ni in ah, nang le nang bang sia kisa mahmah kha ding hi teh. Nang le nang bang pen bel a mangthang kum bangzah hiam a nungtolhsa, siangtho kisa zo tuan lo, hoih kisa zo tuan lo kha ding hi teh. Ahi zongin ah nang le nang in a uankhanna cih hong ngaihsutsak masa lo zaw in ah, bangzah ta hong it hiam cih leh pawi kham ding, puan hoih pen, khedap hoih pen, zungbulte buh ding, bawngno thau pen go in ah pawi kham ding bek. Tua ahih manin ah i Pa i itna in ah, tua man tuni-in ah mimawh khat hong kihel tak ciang vantungah pawi kikham hi, vantungah Topa lungdamna pawi kikham hi. Tuni nang le kei kingaihsun ni sanggam, a u penpa dinmun na hiam, a nau penpa dinmun na hiam? Bang dinmun, bang dinmun a na om zongin ah Pasian i lunggulhpi in ah, Pasian i deihna in ah, ei pen i mawhnate kisik kik in, i ngaihsutnate khel in, i hihna, i omna munmun panin ah ama kiang i zot kik ding Topa deihna hi. I vekpi in dingto in ah la dawng khat sa in ah vekpi in ki-apna nei khawm nuam hi hang. Ute naute, tuni in ah i nuntakna ah eite thupha i san laitakin ah nopsakna tuamtuam tawh kidiah in i om laitakin ah Pasian kiang pan i pial lam kiphawk kha lo hi hang. Pasian in i ciah kik ding in ah, ama kiang i kihei kik ding Topa'n hong lamen hi. Topa'n hong deih hi. Tuni in ah a beisa in ah Jesu kiangah zuan kik, zuan khin in, aw Jesu ka Honpa le ka Topa hi ci-in ah i san khit tak ciangin ah zong leitung nopsakna, khamtheih guihtheih zu le sate tawh kidiah kha in, siatna tomtomte tawh kibual kha hi ta se mah leng, Tunin Topa in i ciah kik ding ngak ngei hi. Ute naute, ama kiangah zuan kik ding hiam? Amau kiangah ciah kik ding hiam? Hong ciah ing, hong ciah ing, van kiang nawn lo ding. Thupha tawh nangmah hi ning. Topa hong ciah ing, Pasian kiang pan gamla ka pial, tu-in hong ciah ing. Mawhna lam sawt lua ka tawnkhial, Topa hong ciah ing. Hong ciah ing, hong ciah ing, van kiang nawn lo ding. Thupha tawh nangmah hi ning. Topa hong ciah ing. Thupha tampi mawk beisak ing. Tu-in hong ciah ing. Tun ka pin kisik taktak ing. Topa hong ciah ing. Hong ciah ing. Hong ciah ing. Van kiang nawn lo ding. Thupha tawh nangmah hi ning. Topa hong ciah ing. Mawhna lam phial cimtak Topa, tu-in hong ciah ing. Huan ning na itna le thupha, Topa hong ciah ing. Hong ciah ing. Hong ciah ing. Van kiang nawn lo ding. Thupha tawh nangmah hi ning. Topa hong ciah ing. Thungen ni. Te naute, tu laitak ei le ei kisintel ding hiam? Tapa a u zawpa a bang zong om ding hang a, a nau zawpa a bang om ding hi. Ahi zongin a pa i ngaihsutna, a deihna, a lunggulhna pi ahihna, a u zawpa dan ding cih zong hi masa loin, a nau zawpa dan pakta zaw cih zong, lungdam zaw cih zong hi tuan loin ah, i dinmun, i omdante ei le ei kiphawk in ah, Pa kiangah kisikin, Pa aw, ka hih bangbangin ah hong ciah ing, ci-in ah mawhnate pulak in ah ama kiang a zuan ding, kisikna tak tawh, kikhelna tak tawh a zuan ding Pa i deihna ahi hi. I zuan ni ni-in, i kisik ni ni-in, i kipulak ni ni-in Topan lungdamna pawite khamin, a lungdamin puan hoih pen, nik hoih pen, khedap hoih pen bek tham lo in ah bawngno thau a limci penpen a hong gawh nuam, pawi a kham nuam a pa ahih mah bangin tuni-in eite a hong it, eite a hong hehpih Pasian in ah i dinmun ciat panin ah i mawhnate pulakin, i khelhnate kisik kikin, kiniamkhiatna tawh ama kiang zuan ding Topa in nang le kei hong sam hi. Telsiam ding le Topa kiang a zuan kik thei ding ah mimal khat ciat Topa in hong ta hen. Pa Pasian lungdam ung ei, tuni biakpiakna kipat laizang tawh nuamtak nong zawhpih man ka lungdam hi. Pa Pasian nisim ka nuntakna uh leitung nate tawh kidiah in zo kha pah ta. Pa Pasian nangmah nong piak talent kivakna siamna tuamtuamte hi zongin nang piak Kha Siangtho letsongte hangin ah kisial kha in ka kisa thei kha zel uh hi. Tua bang mun panin ah ka khelhnate uh kiphawkin nangma kiang hong zuan kik ung. Ka mawh ka khelhnate uh hong maisak in Topa. Ka hihna khempeuh ah nangma minthanna sak tawntung ta in. Thumgawm Pasian i Pa Pasian hehpihna, a Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna panpihna thuphate eite khempeuh tungah tu le a tawntungin hong om denden ta hen.